Almarhum nèka mangkèn salamet. Kan nèka sè sèdhâ èngghi. Bânnè nèka. Èngghi bânnè. Èngghi nèka. Bânnè nèka. Om tok-tok bi' ko' motar ka foto sè bun bârâ' ka kemarin. Mon nèka mandhâr lanjhângnga omor nèka. Mandhâr Allah parèngnga sehat. Mon songko' nèka kabbhi bârâ', dâ' iyâ onga'. Ètemmon jâ' onga' ro jâ' rèng songko' dâ' sa'. Dâ' iyâ. Kèng dâ' iyâ, ghun. Mata ro ta' bisa, jâ'. Sakalèan aghi', iyâ, mon pagghun ta' ajâwâb, jâ' ongghu ra. Ella molè, pagghun. Dinah jâ' la marè ka kabbhi, rè, la. Caca apa mon satèya? Aduh, ya Allah, jâ' ghi' holi longghu, ya. Ma' bâ ta' nèser sakalè. Ta' mon ghi' holi la apal ka kabbhi hadis, apal. Sè sèngko' cè' hadis la dâ'-pandâ' la koloppa. Pajhân ta' èpamèlo. Jâ', duh, dâ' remma. Duh, cerita èbèrèng abâbân, Kèyaè. Tèngghu sakalèan aghi'. Alhamdulillah. Èdhânan. La polana la marè èpècet sokon. La marè èseltè' rèken pas ghellem onga' polè. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Iyâ, Rafuk. Diriku ini hanyalah seorang biduan. Deng. Lè', kok pakai lagu kan lebut angghi nggak kayak lagu kita pati merengis, roh. Memang senyum kuberikan kepada Berulang-ulang, ulang, ulang. Jadi kok kenal eneng di TikTok ribarin. Bâdâ rèng anyanyi sè Kè Holil ghi' buru, roh. Berulang-ulang, ulang, ulang. Kan sè teppa'. Bâdâ sè enga' rèya tong, na', tengè becce'. Salah jadi. Berulang kali berulang. Ta' bisa salah. Sè teppa' dâ' remma. Berulang-ulang kali telah kukatakan dirimu ini bagai. Iyâ, dinah kok ta' tao, jâ', jârèya, jâ'. Engko' ghun sè apal. Berulang-ulang, ulang, ulang. Ko' dâggi' malem nèghu bal. Pan marè nèghu bal bâdâ polè lagghu' entara ka mantan. Kapan marè entara ka mantan lagghu' entara ka pasar. Marè sèttong bâdâ polè, marè bâdâ polè. Ta' bu-ambu kalabân napso nèka sè èpaloppa dâri matè. Sementara matè dâteng ta' ajhâjhânjhi, èngghi mon matè bhâghus, dâ' remma mon matè dâlem kabâdâ'ân jhubâ'. Mandhâr husnul khotimah kabbhi para rabu. Amin. Dan ghulâ ta' abahas almarhum sè sèdhâ. Dan ghulâ, karna mon almarhum Haji Abdul Rasyid bin Sirbata ka'dinto mangkèn ampon salamet para rabu. Mè' ètemmo jhâ' salamet. Kanjeng Nabi dhibi' sè adhâbu, "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Rèng matè nèka mon èdu'aaghi lebbi bhunga ètèmbhâng èberri'i dhunnya bân saèssèna. Ghi' bhunga'an bân èberri'i dhunnya bân saèssèna. Sadhunnya nèka èbâghi kabbhi èro kadhibi'i ka rèng kasorang. Enga' napa bhungana? Dan ghulâ ta' bisa abayangngaghi nga' napa bhungana. Ternyata orèng sèdhâ èdu'aaghi padâ bân mangkèn ghi' lebbi bhunga ètèmbhâng ka'dinto para rabu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ta' kabecce'an mantan lakèng. قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. حبيبنا وسيدنا حضرة الحبيب محسن بن محسن الهندوان. حبيبنا وسيدنا حضرة الحبيب قريش الخيرت. Ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan sè dhâggi' bhâkal molang, Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Khairuddin. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta'zim bân hormat saagung-agungngèpon. Wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Wa nafa'ana bi ulumihi wa bi barakatihi fid darain. Ajunan Kiai Asmuna bân sadhâjâ para kiai sè laèn, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon kalèbun kalebbengan, ghi ka'dinto Abah Haji Ahmad Darus. Juga turut hadir di tengah-tengah kita kalèbun bun bârâ', ghi ka'dinto Bapak Ahmad Jahir, sahibud da'wah wa sahibul manzil, Mas Fawaid, sareng Mbak Lia Sofiatus Solihah, sè sa'at mangkèn abâdâ'aghi haul atau 1000 hari dâri wafatèpon almarhum Haji Abdul Rasyid bin Sarbatah, bân haul sadhâjâ bângaseppoèpon. Jhughân ta' kalèp jam'iyah sholawat Gung Muna sè ampon mimpin pamaosan sholawat dâri awal, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, jhughân ta' kalèp pasukan Banser yang ikut menertibkan terlaksananya acara. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan malem mangkèn ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong è ka'dinto dâlem kabâdâ'ân to'at, dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â ajunan sadhâjâ sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Sehat jasmani, sehat rohani. Sholawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ jhâlân kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempatan samangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ. Sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, è sèttong bâkto para rabu, Sayyidina Utsman ibn Affan ka'dinto lèbât è sèttong tempat, sè tempat ka'dinto kabhendherrân è seddi'na kobhurân. Saamponna dâpa' ka seddi'na kobhurân para rabu, Sayyidina Utsman ka'dinto molar. Kalabân molar sè cè' molarra, sampè' aèng tèngalla Sayyidina Utsman ka'dinto mabecca dâ' ka jhânggu'. Sareng sahabat sè laèn ka'dinto èparèksanè, "Ma yubkika ya Utsman?" Arapa kakè mè' nangès lèbât è kobhurân, jâ Sayyidina Utsman? Nabi Muhammad biyasa kan dâ' naraka kakè ta' nangès. Nabi Muhammad biyasa acarèta sowarghâ kakè ta' nangès. Arapa lèbât è kobhurân, ngatèla' kobhurân mè' nangès? Sayyidina Utsman ajâwâb, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." "Ala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Faman salima minhu fama ba'dahu aisar. Wa man lam yanju minhu fama ba'dahu asyad." Engko' sè nangès jâ engko' toman ngèdhing dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Kèngaè, yâ, nga'-ènga'a, saongghuna kobhurân jâ awwalla tempat dhâri pan-bârâmpan tempatta akhèrat. Kobhurân nèka bânnè akhèrat, para rabu. Akhèrat nèka budiyân salastarèna kiyamat. Kèng kobhurân nèka awwalla tempat dhâri pan-saponapan tempatta akhèrat. Faman salima minhu. Sapa'a bhâi è kobhurân jiyâ mon salamet, fama ba'dahu aisar, maka samarèna kobhurân, artèna maso' ka akhèrat budiyân, jhung salamettan polè, artèna bhâkal maso' sowarghâ. Tapè wa man lam yanju minhu, kèng sapa'a bhâi sè calaka' è kobhurân, sapa'a bhâi sè èsèksa è dâlem kobhur, fama ba'dahu asyad, maka budiyân ketika maso' ka akhèrat, jhung èsèksaan polè. Dhâddhi ca'èpon Sayyidina Utsman, naraka jâ lakar è akhèrat, sowarghâ lakar è akhèrat. Kèng manossa jâ ètantowaghi maso' naraka apa maso' sowarghâ, tergantung kondisina ketika bâdâ è kobhurân. Mangkana ca'èpon Sayyidina Utsman, "Engko' jâ ta' kowat ketika tapangghi bân kobhurân, dâ' remma nasiba abâ'." Hadirin, Sayyidina Utsman nèka min akabiris sahabah, termasuk sahabat rajâ. Bahkan Sayyidina Utsman nèka maso' dâ' ka sahabat al-mubasysyirina bil jannah. Bâdâ 10 sahabat sè masyhur èjhâmin maso' sowarghâ, para rabu. Ghi' lo' sèdhâ bi' Nabi Muhammad la èkabâlâ sowarghâ kaadâ'. Al-mubasysyirina bil jannah nèka bâdâ 10. Kèng dân kaulâ ngaghungè kètab. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi bânnè coma 10. Bahkan neng kètab nèka bâdâ 30 sahabat sè bi' Nabi Muhammad èjhâmin maso' sowarghâ, amolaè ghi' ta' sèdhâ. Bahkan dhâri 30 sahabat nèka bâdâ binè'. Nyamana Ummu Sulaim. Ummu Sulaim nèka termasuk rèng binè' para rabu. Nèka molaè ghi' odi'eng bi' Ghustè Kanjeng Nabi èjhâmin sowarghâ kaadâ'. Apa-napa Ummu Sulaim nèka mè' èjhâmin sowarghâ? Ummu Sulaim nèka para rabu, orèng sè cè' tè-ngatèna ka sè lakè'. Sampè' pottrana sèdhâ nèka sè lakè' ta' aparèng onèng. Dhâddhi sè lakè' nèka para rabu, ka'dinto berangkat dâ' ka paperrangan, Ummu Sulaim, asma aslina manabi ta' kalèp Humaisah. Ummu Sulaim ka'dinto para rabu ketika sè lakè' nèka berangkat, abâ' Tolhah. Ummu Sulaim nèka rèng seppona sahabat Anas bin Malik. Dhâddhi, Humaisah nèka, Ummu Sulaim nèka araka pertama nyamana kalabân Malik. Andi' ana' kalabân Malik nèka asmana Anas. Anas bin Malik nèka èpangabulâ dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Akhèrra para rabu, lakè sè kaduwâ' nèka nyamana Aba Tolhah. Aba Tolhah ka'dinto para rabu, dâ'-adâ'âng ta' Islam. Kèng sakèng dâri cintana ka Ummu Sulaim, nèka sampè' maso' Islam untuk araji Ummu Sulaim nèka. Sèttong bâkto Aba Tolhah nèka èbhâkta bi' Nabi Muhammad aperrang. Paperrangan ka'dinto jhâ' sakènga mangkèn dâteng lagghu' arè Sabto. Otabâ dâteng mangkèn malem Sabto nèka lho. Dhâddhi paperrangan nèka seminggu otabâ 15 arè. Jadwal kepulangan itu malam Sabtu mangkèn nèka. La ghellâ' sèyang nèka para rabu, pottrana Ummu Sulaim sè bân Aba Tolhah nèka ghi' kènè' adhingghâl omor. Coman Ummu Sulaim nèka tako' sè lakè' teng rejjhât, mon pas teng dâtengan so-lesso ana' nèka matè. Sareng Ummu Sulaim nèka sè ana' nèka èpandi'in, èbhundu', makè ka tatangghâ ta' asa'-kasa' pas èsabâ' è lem kamar. Ketika Aba Tolhah ka'dinto para rabu dâteng dâri paperrangan, èambâ' sareng Ummu Sulaim, seakan-akan Ummu Sulaim nèka ta' kasèdhâ'ân pottrana. Pagghun mèsem, pagghun bhunga. Parèksanè bi' Aba Tolhah, "Dâ'emma ana'na mè' tadâ'?" Èjâwâb sareng Ummu Sulaim, "Dhigghâl ta' osa kèr-pèkkèran, pottrana ajunan ampon istirahat è tempat sè saè." Pamaso'. Dâpa' ka dâlem para rabu. Sareng Ummu Sulaim, Aba Tolhah ka'dinto èsadhiyâi aèng untuk asèram. Marè èsadhiyâi aèng untuk asèram, pas èsadhiyâi dhâ'ârân, èpadhâ'âr ghâllu. Marè èpadhâ'âr, pas adhâbu sanèka Ummu Sulaim, "Jhâ' rèngan abit nèka la ta' è compo'. Manabi ajunan bâdâ hajhât ka dân ghulâ ghi'. Pola sampèyan bâdâ hajhât ka dân ghulâ, ngèrèng èyatorè, ko." Bâdâ sè ampo dâ' iyâ, Bu. È dinna' èajhâk, èjhânjhi'i lagghu'. Kapan lagghu' èlang temmo lem dâpor la. Dhâddhi nèka sareng Ummu Sulaim, marè èpamandi, èpasèram, pas èpadhâ'âr, pas ètanya'aghi, "Pola panjhennengngan bâdâ hajhât ka dhân kaulâ?" Ngèrèng, pas èjhâk ka sarèn. Pas satella sarèn, pas kalabân alos Ummu Sulaim adhâbu sanèka ka Abu Talha, "Eh, mon bâdâ orèng ro'-matoro' ka kaulâ bân sampèyan, pas ro'-patoro'na èkala' polè bi' sè andi', kadhi napa, Ka'?" "Yâ lo' pa-apa, Lè', jhâ' la kar ta' noro' andi'. Apana polè èkala' polè, ta' èkala' èpabâliyâ mon ro'-patoro'an." Jhâ' tèngrèjjhâ, èngghi, Allah matoro' pottra ka kaulâ bân ajunan, pottra ka'dinto ro'-patoro'na Allah, samangkèn ro'-patoro' ka'dinto ampon èpondhut sareng Allah. Maksoddhâ, Lè', pottrana kaulâ bân ajunan ampon atèngghâl dhunnya ghellâ' sèyang. Coba, pas mangkèn bâdâ rèng binè' nganèka, pas ana' matè sè lakè' ta' èpatèngrèjjhâ, jhâ' sè ana' kèng tapakpak, sè lakè' 15 panggilan ta' terjawab. Rèjhâ molè marèna. Èontal bungkol bi' binèna. Nèka Ummu Sulaim para rabu. Mangkana neng buku nèka, Ummu Sulaim nèka Rumaisa binta Milhan, manabi ta' kalèp asma aslina. Ka'dinto èjamin amolè ghi' odi' la ènyata'aghi maso' sowarghâ sareng ajunan Allah. Melalui lisan Nabi Muhammad, Rumaisa nèka ta' sèdhâ. Orèngnga ghi' odi' ampon ènyata'aghi sowarghâ. Kaulâ bân ajunan dhâr padâ'â salamet. Dhâr padâ'â maso' sowarghâ kabbhi. Terro maso'a sowarghâ, Bu'? Ah, dhâr dhuli matè, Bu'. Apa terro maso' sowarghâ, sampèyan? Budiyân, budiyân mandhâr maso' sowarghâ. Kèng mangkèn mandhâr ghi' lanjhângnga omor, èngghi. Dhâr parèng omor sè barokah. Lha, Sayyidina Utsman nèka para rabu nèka termasuk sahabat sè èjamin maso' sowarghâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi molaè ghi' ta' sèdhâ. Tapè nèngalè kobhurân, Sayyidina Utsman nèka molar. Nèka Sayyidina Utsman. Hah, padâ remma tingkatta kaulâ bân sampèyan kancana tè Utsman, yâ. Mè' aghellâ' Utsman nyamana. Utsman Wijaya. Molè. Arè ghi' molè. Oh, berrâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyidina Utsman nèka para rabu, molar. Tor kadhâng kaulâ bân ajunan lèbât è jhâlân, jhâlân nèka bâdâ kobhurân. Tor kadhâng sala ta' mèkkèr sè matè, yâ sala ta' adu'aaghi, pas apèsowan tor kadhâng. Mon pas sepèdaan, pas bâdâ kobhurân anyar, kènèng tolop bi' lampuna sepèda. Patè' sapa kobhurân cè' mèngghirra ka jhâlân nèka? Sala ta' ngolok sala mètè' patè' para rabu. Nèka è Bhângkalan, mon è kanto lo' ngoca'a polana sara'an, Bu. Padahal kaulâ bân ajunan bi' syariat nèka èpakon, du'aaghi salamet orèng sè bâdâ è kobhurân. Mon lèbât è kobhurân ajunan, du'aaghi salamet. Carana, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin, wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Assalamu dhinèng kasalameddhân, alaikum panèka samoghâ attas sampèyan. Dhâddhi, "Assalamualaikum" nèka adu'aaghi sè sèdhâ nèka malè salamet. "Assalamualaikum, sampèyan mandhâr salametta. Wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Bân dhân kaulâ kalabân èdina Allah bhâkal nyosol entar ka sampèyan è kanto kèya. Tapangghi bân kobhurân kanto, kaulâ ghu'-lagghu' insyaallah ka kanto kèya. Entar kobhurân bârâ', kaulâ ghu'-lagghu' insyaallah entar ka kobhurân sampèyan. Entar ka kobhurân tèmor, "Wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Kaulâ ghu'-lagghu' bhâkal entar ka sampèyan. Anapa mè' adhâbu sanèka? Kaulâ bân ajunan nèka sèdhâna budiyân ta' èpangghi jhâ' è ka'dimma, Ka'. Kaulâ bân ajunan ta' èpangghi. Kaulâ bân ajunan nèka sèdhâna tergantung dhâri tana sè èkaghâbây. Mangkana ghellâ' non, makè la kaulâ bân ajunan masyarakat Kalebbhungan, makè masyarakat Bun Bârâ', kan bâdâ sè sèdhâ è Mekka, ta' ènggi? Kan bâdâ sè sèdhâ è Kalimantan, ènggi? Manossa nèka bhâkal èpabâli dhâri tana ka'dimma èghâbây para rabu. Mangkana ca'èpon ulama, ternyata Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar bân Nabi Muhammad ka'dinto bi' Allah èghâbây dhâri tana sèttong para rabu. Karna Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, bân Sayyidina Umar nèka èkobhurraghi è sèttong kamar èpapolong. Dhâddhi kaulâ bân ajunan nèka bhâkal abâli ka tempat tana sè èghâbây. Dhâddhi mon ajunan dhâri tana Kalimantan, lo' kèra sèdhâ kanto. Makè ècekkel ta' kèra matè. Mangkana oddhiyaghi marèn cekkel, bâ' tana kanto sampèyan. Praktek adâ' mèna. Enjâ' kèng terro tao apa tana dinna', apa tana. Enten mon sampèyan tana Kalimantan, lo' kèra matè. Sorry. Cekkel lagi. Ghi. Dhimèn para rabu. Bâdâ sèttong orèng sèdhâ nèka jhâu dhâri Habasyah. Bi' Ghustè Kanjeng Nabi èparèksanè ka sahabat. Dhâri dimma rèya? Èkabâlâ bi' sahabat. Habasyah, ya Rasulullah. Dhâri Habasyah nè jhâu nèka. Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "La ilaha illallah. Siqa min ardihi wa turbatihi wa sama'ihi alladzi khuliqa minha. Manossa nèka bhâkal èpabâli ka tana bân ka tempat bân ka langngè'èng dâri partama kalè sè èghâbây. Dhâddhi ghulâ bân ajunan ta' èpangghi makè la bâdâ è kanto jhâ' sè ta' è kanto, karna bhâkal èpabâli dâri tana ka'dimma ghulâ bân ajunan nèka èghâbây. Iyâ, mon ngangghuy secara akal, para rabu, mon Kholil Yasin ta' kèra matè è kanto secara akal nèka. Tapè ta' menutup kemungkinan, mon ghulâ tana sè èghâbây dâri tana kanto, ghulâ makè rèng Bhângkalan bisa saja èkobhurraghi è kanto. Carana, abinè polè dinna'. Oh, nangghing cekkel longghu, ya. Lè kan èngghi kan secara carana, Kèyaè, ta' langkong, ngghi. Kèyaè terro, anu, jhâ' pon, dârâ mon terro tèngghi, bi' ghulâ soro rajhi polè la tèngghi dârâna. Pala sè ngodâ nelpon soro dâ'enna' sè seppo duka cang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ ta' langkong sapora, aslina para rabu mangkèn nèka ghulâ cangkolang, sala cangkolang kalèro. Dan ghulâ pan-saponapan kalè pangajiân, ghulâ dâpa' kaadâ', ghulâ ceramah kaadâ' ngallè, ceramah kaadâ' ngallè. Mangkèn nèka sè dâpa' kaadâ', kèyaè ka'dinto. Molaè maghrib ca'èpon. Tapè dan ghulâ sareng kèyaè èpakon ongghâ kaadâ'. Èngghi jhâ' rèngan kèng polana tadâ' pèlèyan polè, polana ghulâ kèng ngallè, jhâ' nong ta' ghellem. Kèng èdu'aaghina ajunan dhâr lanjhâng omor, Kèyaè. Legghâna atèna ajunan mandhâr bi' Allah èpadhâddhi lan-jhâlân ajunan jembhâr dhunnya akhèrat. Dhâr kèyaè nèka bi' Allah èpalanjhâng omor sè barokah. Dhâr bi' Allah kèyaè nèka Ta' langkong, sapora, sapora. Aslina jhâ' sakènga ta' ngallè, ghulâ ta' ghellem, Kèyaè. Sapora, cè' saporana. Aslina sala kalèro. Ghi kalèro ghulâ nèka. Sala lakar lakoduna dâri èlmo ghulâ. Ta' andi' èlmo alèman beliau. Dâri usia dan ghulâ bâdâ è bâbâna pas dâpa' sè budiyân. Pas èpaongghâ kaadâ'. Mon è compo' ghulâ biyasa ongghâ kaadâ', karna bânnè maksoddhâ mon Mon acara è compo' sè nèka lho. Ya, tapè ta' langkong, ta' langkong sapora, Kèyaè. Sapora, aslina cè' cangkolang ghulâ. Yang tiga, kabhâghusânna beliau, legghâna atè beliau, ghulâ malès kalabân du'a mandhâr bi' Allah èparèngè kasampornaan beliau dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Para rabu sè sanget bhâdhân ghulâ molja'aghi. Dhâddhi manossa ka'dinto tergantung maso'ong ka dâlem kobhurân. Manabi è kobhurân ka'dinto èpasalamet, maka budiyân bhâkal salamet. Manabi è kobhurân ka'dinto èsèksa, budiyân bhâkal maso' naraka. Makana è Madhurâ nèka mon bâdâ orèng sèdhâ maso' kobhurân, ka'dinto ètahlili pèttong arè pèttong malem, èngghi. Apa-napa mè' ètahlili pèttong arè pèttong malem, para rabu? Karna dhâbuna Al-Imam Tawus, beliau ini merupakan salah satu tabi'in. Al-Imam Tawus nèka adhâbu bahwa "Annahum yuftanuna fi kuburihim sab'an." Orèng-orèng mukmin kadhi ajunan nèka, orèng-orèng ghus-bhâghus padâ bân ajunan nèka. Nèka è dâlem kobhur nèka ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar Nakir nèka saabiddhâ pèttong arè, para rabu. Mangkana èpakon sadhâkaè salama pèttong arè. Mangkana è kanto mon bâdâ orèng sèdhâ pèttong arè, tamoy nyandhâ', sampèyan nyandhâ'. Orèng sè teppanè musibah, sampèyan nyombhâng bherrâs, bi' towan roma, sampèyan pas èparèngè nasè'. Nèka bânnè morop bherrâs bân nasè', bânnè. Bânnè morop. Empèyan nèka nyombhâng ka orèng sè teppanè musibah, towan roma nèka asadhâkaè orèng sè sèdhâ, sadhâkana èparèngaghi ka sampèyan. Sanèka. Jelas, jelas, èngghi? Bâh, bân malem ètahlili. Karna orèng mukmin nèka èsèksa è dâlem kobhurra. Ètanya'aghi è dâlem kobhurra nèka pèttong arè. Dhâddhi mon sampè' lebbi dâri pèttong arè, kemungkinan mungkin nèka ampon mungkin la ahli maksiat, mungkin asi orèng sè ahli maksiat. Padâ bân dhân kaulâ sèttong bâkto, para rabu, toman mèreng dhâbuna Kèyaè Haji Maimun Zubair. Beliau nèka toman adhâbu sanèka jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa Madhurâ. Orèng mukmin jâ budiyân, Cong, maso' naraka saabiddhâ coma pèttong arè. Nèka dhâbuna Kè Maimun. Dhân kaulâ ngèdhing dhibi' nèka, ngèdhing langsung dhân kaulâ mèreng dhibi' dhâbuna beliau bahwa orèng mukmin nèka budiyân maso' naraka ta' lebbi dâri pèttong arè. Dhâddhi mon sampè' lebbi dâri pèttong arè, nèka bânnè mukmin, nèka rèng kafir, ca'èpon beliau. Dhâddhi dhâbuna Kiai Haji Maimun Zubair, orèng jiyâ budiyân mon maso' naraka lebbi dâri pèttong arè, ajiyâ bânnè rèng Islam. Mon orèng Islam, bâtes akhèr nèka coma pèttong arè. Dhâddhi rèng Islam nèka maso' naraka mungkin saarè, mungkin duwâ' arè, tello arè, pa' arè. Palèng eppol rèng Islam nèka maso' naraka coma pèttong arè. Marè adhâbu sanèka para rabu, Kiai Haji Maimun Zubair nèka pas madâpa' dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Wa yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Bân saarè è naraka padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Dhâddhi mon saarè padâ bân 1000 taon para rabu, orèng sè maso' naraka pèttong arè nèka berarti 7000 taon. Dhâddhi orèng Islam nèka budiyân maso' naraka nèka saabidhâ 7000 taon. Mè' abhâsa 7000 taon. Jhâ' ghulâ bân sampèyan omor 50 taon nèka la cè' abiddhâ, padahal odi' nyaman. Mè' pas sampè' 1000 taon nèka ello', jhâ' ghulâ bân sampèyan nèddhâ' cèng-bucèng alèntèng para rabu. Abâ kan èngghi kan? Padahal apoy dhunnya nèka la non. Roko' nèka kan ca'èpon ulama perbandingan bân apoy naraka 70 kalè. Dhâddhi bânnè du kalè, pan, 70 kalè. Dhâddhi apoy dhunnya nèka 70 kalè ka'dinto. Lebbi, bânnè lebbi cellep, padâ apoy cellep. Lebbi napa nyaman? Lebbi anga' èko. Ngènjhâm aku rèka. Nèka sè anga', kato tanangnga. Lebbi anga'. Apoy naraka nèka 70 kalè lebbi panas, lebbi bulâ ètèmbhâng apoy ghulâ bân ajunan. Padahal ghulâ bân ajunan anèka èobbhâr 3 detik pon ta' kèra kowat. Bhender, bhender. Ta' kèra kowat, ghulâ lambâ' mon sèng tèdung, bânnè ghi' kènè', jhâ' ghulâ pagghun kènè' mangka. Rajâ. Mè' tao bilâ sampèyan sè tao. Mè' tao jhâ' rajâ sampèyan. Dan ghulâ èngghi, lambâ' ghulâ mon è pondhuk, ghulâ nèka kan è pondhuk palèng kènè', palèng kènè'. Ya, ontongnga rèng kènè' nga' ghulâ nèka lo' lem towa. Ro-moro ètemmo matè dâ' iyâ. Mbak. Mè' aghellâ' panèka bulâ matè rè. Tèdung ka sabi' ca-kanca ghulâ èla-pola malolo. Lèntè kassa. Lèntè èsomet, kapan celleng kassa pas ècopaè èpacekka' ka kolè'. Pas èsomet polè. Pas ajhâlân mardhâna kassa, ajhâlân mardhâna. Pas panas pan ghi' lagghu alampat. Amènyèng-lènyèngan ca'na na'-kana'. Bânggi berarti palakona rèya polè, rè. Korban sampèyan. Marè korban pas males dendam. Berarti ta' teppa' jiyâ berarti. Dhâddhi, jhâ' ghulâ kèngèng lènyèng nèka la ta' kowat ka panas. Sopajâ dâ' remma ka naraka. Mandhâr sadhâjâ sè hadir nèka ta' dhâddhiyâ orèng sè maso' ka naraka. Amin. Dhâr bâdâ salamet. È alam kobhur mandhâr salameddhâ para rabu. Amin. Mangkana kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng kalebbhângan sè bân malem ètahlili salama pèttong arè. 40 arè ètahlili, 100 arè ètahlili, sataon, 2 taon, sampè' 1000 arè. Insyaallah kaulâ bân ajunan ka'dinto èpasalamet bi' Allah è alam barzakh, èpasalamet bi' Allah è dâlem kobhur. Mon la salamet è dâlem kobhur, insyaallah kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu bhâkal salamet budiyân saamponna maso' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Mangkana mon lèbât è kobhurân, nèka du'aaghi, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon ajunan ta' apal nèka nyarè sè pandâ'ân, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Pagghun ta' apal, sebbhut nyamana mon kennal. "Assalamualaikum, Timis Naji," bârâs. Ya, mon è ca' Arab kan ghibur, cuma ta' tao, Bu', langsung sanèka ta' ponapa. Ta' ponapa. Dan ghulâ mèreng dhâbuna Mas Abdul Azim Khalili, Kepang, Bhângkalan. Beliau nèka toman madâpa', orèng nè mon lèbât è kobhurân, sampèyan dhi kanto ka Sorbhâjâ'â lèbât è kobhurân. Pan tapangghi bân kobhurân, pas sampèyan ngolok salam. Marè ngolok salam pas maca Fatihah. Marè maca Fatihah, pas maca Kulhu. Pas maca Al-Falaq, pas maca An-Nas. Maka orèng nèka èkalanjhâng omor. Nèka dhâbuna Mas Abdul Azim Khalili. Dhâddhi ajunan mon ka Sorbhâjâ, pan tapangghi kobhurân nèka bâca. Ta' osa toron, mon ghi' nyalasè, duwâ' arè sè dâpa' ka Sorbhâjâ. Bâdâ kobhurân toron nyalasè, bâdâ kobhurân toron. Enten dâlem mobil kasè. Dhâddhi pan bâdâ kobhurân. "Assalamualaikum ya ahlad diyar. Al-Fatihah." Sanèka maca Fatihah, maca Kulhu, Al-Falaq, An-Nas. Pas ka niyat ghânjhârânna èkèrèmmaghina ka orèng sè bâdâ è kobhurân. Nèka dhâbuna Mas Abdul Azim Kholili èkalanjhâng omor. Mè' lanjhâng omor. Karna sadhâjâ errohna orèng sè bâdâ è alam barzah, sè bi' sampèyan èoloki salam nèka. Nèka adu'a ka Allah. "Ya Allah, orèng sè lèbât ghi' buru palèbât polè, ya Allah. Mandhâr lèbâdhâ polè. Ghi' buru nèka mandhâr lèbâdhâ polè." Mangkana èkalanjhâng omor, polana bi' sadhâjâ sè sèdhâ èdu'aaghi mandhâr lèbâdhâ polè sampèyan. Karna sampèyan mon lèbât polè berarti ghi' ta' matè. Iyâ bâdâ mayyit ka Sorbhâjâ anu apa, Bu? Napè kanto bahasana? Nyelase ghi' padâ. Enggak. Enjâ' sè kala ongghu, jin. Bâdâ penata acara dâ' karèna tisuna kiyaè satèya rèya. Apa kala ongghu? Apa dhâddhi engko' bâdâ remma? Apa? Nèka bâdâ. Oke. Jhâ' sè kala ongghu. Molok salam. Orèng sè è dâlem kobhur nèka jhughân ajâwâb ka salamma ajunan. Padâ ajâwâb, kèng ghulâ bân ajunan ta' mèreng. Yâ ontong ta' mèreng. Mon pas mèreng cècèr makè sandal la. Assalamualaikum ya ahlad. Waalaikum. Arapa kakè bunga? Bapak Ibu hadirin sè sanget bhâdhân ghulâ molja'aghi. Bâdâ lèma orèng para rabu. Lèma orèng nèka ènyata'aghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto amolaè è dâlem kobhur nèka la èjhâmin salamet. Bâdâ lèma orèng. Bâdâ lèma golongan. Lèma orèng, lèma golongan nèka bi' Ghustè Kanjeng Nabi amolaè ghi' è dâlem kobhur nèka ampon èjhâmin salamet. Artèna, mon la è dâlem kobhur nèka salamet, budiyân saamponna ka akhèrat pastè maso' sowarghâ nèka. Samoghâ sadhâjâ sè hadir nèka maso'a ka sala sèttongnga sè lèma nèka. Amin. Allahumma. Khamsun lam yudawwad fi qabrihi. Bâdâ lèma para rabu. Sè lèma ka'dinto amolaè ghi' è dâlem kobhurrâ nèka ampon èjâgâ bi' Allah, ta' èkakan ola', ta' èpaancor. Ponapa sè lèma? Pasèra'an sè lèma? Nomer sèttong, al-anbiya, para nabbhi. Nabbhi-nabbhina Allah nèka mon sèdhâ bi' Allah, amolaè ghi' è dâlem kobhur ampon èjâgâ jâsadhâ ta' ancor, ta' bi' ola'. Napa-napa polè para rasul, nabbhi saos bi' Allah èjâgâ. Sè nomer duwâ', wasyuhada. Wasyuhada, orèng-orèng sè sèdhâ syahid fi sabilillah. Man mata fi ma'rikatil musyrikina li i'la'i kalimatillah. Orèng sè matè aperrang bân orèng kafir untuk nèngghiyaghi aghâmana Allah. Nèka syahid dhunnya akhèrat nyamana. È dhunnya syahid, orèng sè matè aperrang bân orèng kafir. Mè' aperrang bân rèng kafir. Li i'la'i kalimatillah, untuk nèngghiyaghi aghâmana Allah. Pas matè è dhunnya syahid. Ai masyhudun, èsaksè'è bi' para malaèkat orèng nèka salamet. Ca'èpon ulama, orèng sè matè aperrang bân orèng kafir kèng untuk nèngghiyaghi aghâmana Allah, ta' osa pandi'i, ta' osa buntu' labun potè, napa bhendhem bân kalambhina sè bâdâ dârâna. Karna budiyân nèka bhâkal jâgâ neng arè kèyamat, dâlem kabâdâ'ân dârâna pagghun èkasangus untuk èghâbây buktè dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka syahid dhunnya akhèrat. È dhunnya syahid, mè' koca' syahid, ta' osa rabâdhi. È akhèrat, syahid budiyân. Mè' koca' syahid, ta' osa bitong amalla, langsung sabâ' ka sowarghâ. Bâdâ syahid dhunnya malolo, è dhunnya sè syahid. Pasèra nèka? Orèng sè aperrang kalabân orèng kafir kèng niyatta sala, bânnè untuk nèngghiyaghi aghâmana Allah. Mè' aperrang bân rèng kafir, ma' lè ètemmo jhâ' pèlak, lè ètemmo jhâ' hebat. Bânnya' nga' nèka zamanna Kanjeng Nabi. Matè para rabu, karna nèka matè aperrang bân orèng-orèng sè padâ syahid fi sabilillah. Maka nèka ta' osa rabâdhi, padâ torot, ta' osa pandi'i. Bhendhem bân kalambhina sè bâdâ dârâna. È dhunnya syahid, kèng è akhèrat budiyân sakit nèka. Dhâddhi è dhunnya syahid, è akhèrat èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng nèka syahid fil akhirah, bâdâ syahid è akhèrat malolo. Sèra orèng sè syahid è akhèrat malolo nèka? Bânnya' para rabu, è dhunnya lo' sahid, è dhunnya wajib rabâdhi, jhâ' ta' sahid. Wajib bundu', wajib pandi'i, wajib bundu', wajib bhâjângaghi. Jhâ' ta' sahid è dhunnya. Kèng è akhèrat sahid budiyân. È akhèrat budiyân ta' osa tèngghu amalla ta' èbitong langsung sabâ' ka sowarghâ. Pasèra nèka? "Man mata fi thalabil ilmi." Tempona entar ka pangajiyân, pas matè. Matè, Bu'. Mon terro salamet langsung. Tempona pangajiyân, ngajhi, matè. È pondhuk, matè. Pasèra polè? "Man mata tulqon." Orèng sè matè rembi'. Kapan rembi' pas matè, embu'. Maka para rabu, orèng binè' sè matè ketika rembi' nèka syahid fil akhirah. È dhunnya rabâdhi. Kèng è akhèrat nèka ta' ètong-bitong amalla langsung èpamaso' ka sowarghâ. Sakèng dhâri rajâna ghânjhârânna orèng binè' rembi'. Jhâ' nyèksa ongghu, ta' ènggi, Bu'? Ngandung 9 bulân èkadhibi'i. Bâdâ ngandung è kaduwâ, Bu'? Rembi' antara odi' bân matè. Empèyan sè ajhân ghân 3 jhâm ro, Bu'. Bhender. Mon sè lakè' dimma jhâ' sè lakè' karo è lowar ko' ro. Mon sè binè', ya Allah, tor kadhâng ghâlânon-ghâlânon sakèng dhâri nyèksana. Mon ta' lem kalowar ana', tor kadhâng ghi' nambâ jhâlân. Bhender, bhender. Èghuntèng. Enten, mon lakè' ta' kèra onèng nèka, mon binè' ghâjâ. Mon ta' lem kalowar, èghuntèng, nambâ jhâlân. Mon sè lakè' bânnè mèkkèr nambâ jhâlânna nèka. Dokter ngoca', "Maaf, Pak, ini harus dijahit." Nyambit sè lakè', "Jhâ' jahit kabbhi dinai ghulâ." Ta' mèkkèr sakè'èng para rabu. Abâ ghâjâ' bân nyèksa. Makana Sayyidina Umar nèka para rabu, ketika Sayyidina Umar nèka sè binè' duka, sè binè' ka'dinto bânnya' dhâbu. Sayyidina Umar nèka bhunten ta' alabân sakalè. Neng-enneng. Ca'èpon Abi Dzarrin Al-Ghifari, ajunan mè' tako' ka rèng binè'. Jhâ' rèng kafir ètèng-bhântèngngaghi. Rèng lakè' èpat-kèpattaghi sala, mè' ka binè' tako'. Ca'èpon Sayyidina Umar, "Hiya qad waladat auladi." Engko' jiyâ bânnè kèng tako', kèng polana tang ana' jiyâ sè nya'-bânnya', sè ngejjhân jiyâ tang binè kabbhi, sè rembi' tang binè kabbhi. Mangkana tang binè maghi ghighir bi' ko' ètorot. Oleh karena itu, wahai para laki-laki, ketika wanita itu marah dan dia banyak berbicara, dengarkan, jangan dilayani. Wanita itu banyak bicara bukan karena cerewet, dia hanya capek dan dia hanya ingin didengar. Dia tidak tahu kepada siapa harus mengadu karena akopa'. Ca'na nè'-binè'an pas ngoca' katona tang lakè' ghibâ lè ngèdhing kopèng aè. Apa ta' ènggi, Bu'? Bhender, bhender, Bu'. Allah, cè' kajâna sè ngoca' ènggi. Apa? Oh, India dhâggi' bâdâ. Sampèyan ghi' ta' onèng. तुम्हें हो माता, माता तुम्हें हो। Hah? Bai Kihai. Beliau sè nyipta'aghi, ghulâ apal sampè' mangkèn tabarrukan. Dhâddhi sanadda muttasil ghulâ. Dhâddhi ghulâ budiyân nèka sanadda langsung ka pangarangnga langsung. तुम्हें हो Bandung. Apa? Beliau nèka apal, padâ bân ghulâ bânnya' apal kèya lagu-lagu legendaris. Ghulâ, mon ghulâ apal kabbhi, mon beliau lagu Gus Bagus sè kasapal mon Kè Hai nèka. Kadhi lagu "Berulang-ulang kali telah kukatakan." Iyâ, Bu'. "Diriku ini hanyalah seorang biduan." Deng. Lè', kok pakai lagu kan lebut ènggi nggak kayak lagu kita pati merengis roh. Memang senyum kuberikan kepada gila mbok nèka. Dâpa' taon 2000 pas aobâ laguna, Bu'. Ditekan sedikit, ah. Bukan bâdâ, kan? Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng binè' rembi' nèka, mon pas sèdhâ nèka, sowarghâ. Kèng èdu'aaghina ajunan bâgiyân nè'-binè'an mandhâr ta' sèdhâ'â ketika rembi'. Anapa? Karna mon rèng binè' nèka sèdhâ para rabu, mon embu' sè dâpa' omor, ana' nèka mellas. Ana' nèka mon sè matè bapa' nèka ta' mellas. Justru mon bapa' matè, ana' dhâddhi jhâtèm. Pan dhâddhi jhâtèm, orèng aberri' pèssè kabbhi. Abah, sèng Muharraman, yo. Sèng Muharraman, kan nè'-kènè' pongghâ ka attas, dhi. Sè kènè' è bâbâ, jo, atanya, "Ajo mè' pongghâ ka attas, Pa'?" "Jhâtèm, jo, Cong." "Ma' èberri' pèssè?" "Iyâ, jhâtèm, Na'." "Oh, mon jhâtèm èberri' pèssè?" "Iyâ." "Jhâtèm siapa, Pa'?" "Yâ, bapa' matè rowa." "Kakè matè arapa engko' lèbur?" Kan dâ' iyâ, Na', kan, Na'. Apa kan, mon dhâddhi jhâtèm nèka justru jhân èberri' pèssè, kèng mon embu' sè matè, mellas ana' nèka, Bu. Mellas. Mangkana tadâ' cobaan sè lebbi berrâ' ètangghung bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad nèka sala jhâtèm omor 6 taon, èbhuna wafat, para rabu. Ana' nèka mellas nèka mon embu' sè matè. Mon eppa' sè matè, Bu, ta' mellas. Karna mon embu' sè neggu' ana', èkèpè ana' mon bi' embu'. Makin bâdâ orèng mènta'a ngabina, ana' sè èpakadâ' mon bi' embu'. Sampèyan mon ngabina ghulâ, Ka', sèttong saradda. Siap narèma ana' ghulâ padâ bân ana' sampèyan dhibi'. Mon sampèyan siap narèma, èyatorè. Mon bhunten, sapora ta' la'-sella'a. Dâ' iyâ mon rèng binè' jâ, Bu. Tepuk tangan. Dâ' iyâ mon lakè la matè, bâdâ rèng ngabina, ghi' ana' èpakadâ'. Kèng mon tang kanca rowa, Bu. Ajo, ajo, ajo. Mè' binèna matè ta' abinèya polè, Bu. Sè binè' odi'. Tepuk tangan, Bu. Nah, berarti lakèna soro abinè polè mon dâ' iyâ. Iyâ, ma' tepuk tangan kakè. Wah, soro iyâ mè' ghellem. Abinè polè, Ka'. Nèka hebat orèng binè'. Mangkana, mon orèng binè', mon embu' nèka sè dâpa' omor nèka mellas. Tapè mon bapa' sè dâpa' omor, ana' ta' kèra èpamellas mon bi' ana'. Bhender, bhender. Mangkana rèng binè' nèka mon alakè kan bi' rèng po-seppo èro dhuli andi' ana'. Apa-napa? Karna rèng binè' nèka mon ka ana' pastè okoran kaadâ' ana'. Makè atokar dâ' remma bân lakèna mon andi' ana' ta' kèra molè rèng binè'. Ta' kèra ngupload status, "Aku bertahan demi anak-anak," iyâ. Bukan demi enak-enak, nih. Pon. Ponapa polè orèng syahid fil akhirah nèka? Man mata bil hadam. Orèng sè matè èkalèccè'è bhârâng berrâ'. Kadhi dhimèn kejadian di Pondok Pesantren Al-Khozini, kassa? Pondok Al-Khozini? Èghâ-ghâri bangunan, pas matè, kassa. Kassa bânnè karo syahid sakalèyan, syahid li-bâliyân, kassa. Sala tempona nyarè èlmo, sala tempona abhâjâng, sala tempona jhâu dâri orèng towa, pas èkarempa'è bhârâng berrâ'. Mangkana dâri Pondok Al-Khozini kan èghântè'è obâng, kassa. Wah, kapan èghântè'è obâng, pas bâdâ sèttong wali, rèng seppona sè sèdhâ ana'na nè, pas amèmpè. Dâ' remma mèmpèna, pabâli pèssèna, Pa', engko' la apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas èpabâli pèssèna para rabu ta' endâ'. Pas kabbhi dhing orèng panèka, pas èpabâli, pabâli tadâ' endâ'. Ya Allah, tapè tèghâl pottrana ajunan mandhâr salamet kabbhi. Èng dhulâ abahas secara hukum fikih. Syahid fil akhirah nèka orèng sè èkalèccè'è kalabân bhârâng berrâ', termasuk èkalèccè'è bhârâng berrâ' nèka tatabra' pas matè, matè takellem, matè taobbhâr. Nèka para rabu, nèka termasuk syahid fil akhirah. È dhunnya rabâdin, è akhèrat nèka langsung maso' sowarghâ. Kèng ajunan èdu'aaghina mandhâr sèdhâ'â normal kabbhi, karna makè sè sèdhâ nèka salamet, ta' kowat mèkkèrè ka sè odi', mon sèdhâ nga' ghi' bhuru ka sè nèser ka sè odi' sè kèr-pèkkèran. Mandhâr padâ amat salamet. Amin. Lèma' orèng, lèma' kalompo', lèma' golongan nèka èjamin salamet amolè è alam kobhur. Sèttong, para nabbhi bân para rasul. Sè nomer duwâ', orèng sè sèdhâ syahid. Sè nomer tello', para rabu, al-mu'adzin, orèng sè tokang adzan. Orèng tokang adzan nèka molè ghi' è alam kobhur ampon èjamin salamet. Kèng duwâ' saradda. Sèttong, al-muhtasib, sè adzan ta' èbâjâr, adâ' ghâjina, sè adzan kèng lillahi ta'ala. Sè nomer duwâ', sè adzan abhâjâng. Makè adzan mon ta' abhâjâng. Wa min alamatil puttun, termasuk tandhâna potthon nèka orèng èajhâk abhâjâng, sè ngajhâk ta' abhâjâng. Kaulâ toman sakalèyan. Ceramah pokol 10, pokol 12 molè. Lèbât sèttong masjid, mè' bâdâ sowarana adzan cè' nyamanna. Hayya 'alas shalah. Dhâddhi kaulâ Ngajhâk sopir, "Pola ambu ghâllu, abhâjâng ghâllu, bhâjâng dhuhur." Èparkir kendaraan nyèddhâng masjid, ghulâ maso' ka dâlem jeddhing. Kalowar dâlem jeddhing, ghulâ marè audhu maso' ka dâlem masjid, alhamdulillah, sè adzan molè. Ghulâ abhâjâng wâ'-duwâ'ân bân sopir. Huh, jhâ' tok-tok ka cèthagghâ cang ghulâ. Orèng nyolok sè abhâjâng, sè ngolok èlang. Nga' nèka nè panglo ghi' alabân. Mè' molè kakè. Tang tugas marè kok, jhâ' tang tugas adzan nèka. Orèng tokang adzan nèka para rabu èjhâmin bi' Kanjeng Nabi. Nèka orèng sè bhâkal salamet dâlem kobhur. Arapa ma' molja? Orèng tokang adzan nèka abâkkèlè Allah manggil ajunan. Adzan nèka Allah sè manggil, kèng sè manggillaghi manossa. Mangkana orèng sè adhâ-kandhâ ketika adzan nèka èkamatè kafir para rabu. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima. Orèng mon adhâ-kandhâ ketika adzan, orèng nèka èkamatè husnul khotimah, èkamatè kafir. Mangkana sènga' mon tempona adzan, jhâ' akandhâ. Mon tempona adzan, jhâ' sibuk maèn HP sampèyan, ambu ghâllu. Mungkin cè' darurat maèn HP, pakènè' HP-na, jhâ' sampè' monyèna HP nèka aganggu ka sowarana adzan. Ngodi'i TV sampèyan, patè'è ghâllu TV-na. Mungkin TV-na pagghun odi', sèlèn jhâ' pasowara, jhâ' sampè' bâdâ sowara aganggu ka sowarana adzan. Adzan nèka Allah sè manggil, kèng sè manggillaghi nèka manossa. Mangkana tokang adzan nèka è kobhur èjhâmin salamet. È akhèrat bi' Nabi Muhammad ghi' èjhâmin polè. Al-mu'adzin al-muhtasib atwalu a'naqan yaumal qiyamah. Orèng tokang adzan sè ta' èghâji nèko budiyân neng arè kiyamat lè'èrra palèng lanjhâng èko, Ka'. Oh, bâdâ adu èko. Nyangko pas dhâddhi bânnya' ngak, ngak, ngak dâ' iyâ rowa. Bânnè sè koca' atwalu a'naqan nèka ca'èpon ulama ahli hadis, budiyân manossa nèka pello kabbhi para rabu, mello kabbhi, bâdâ pello nèka ghân tabung, bâdâ mello nèka ghân bâuna, bâdâ pello nèka ghân èlongnga, bâdâ takellem ka pellona. Takellem neng mahsyar nèka budiyân bânnè tergantung bhâdhân, tergantung amal. Mon è kanto kan è dhunnya tergantung bhâdhân, mon sè rènjhâng salamet, mon sè pandhâ' takellem. È mahsyar bânnè sanèka. Mon pas pan rènjhâng salamet, pandhâ' takellem, ghulâ takellem bi' dhibi'ân. Kè, hai sè salamet bi' dhibi'ân. Bhunten, bânnè napa cang bhâdhân, napa cang amal bâkto nèka. Lha, mon nga' nèka nè ngambâng budiyân, pan. Bân, oke. Embiyan nèka. Napa? Enten kan penerbang nèka, kan penerbang-penerbang kabbhi. Dhâddhi ngabbher budiyân kapan. Dhâr salamet kabbhi. Mon penerbang-penerbang akhèrat nèka. Mangkana budiyân ngabbher ngambâng kabbhi nèka grup penerbang-penerbang. Para rabu. Dhâddhi tokang adzan nèka molaè ghi' è dâlem kobhur ampon èjhâmin. Ta' kèra èkakan ola', ta' kèra ancor bhâdhânna, sè pentèng al-muhtasib, sè adzan ka'dinto para rabu, nèka ta' èghâji. Tapè palèng sengka adzan, rèng, Ka'. Èngghi napa èngghi? Palèng sengka jhâ' orèng ghi' adâ' mangkat la mangkat kadhibi', mangkat dâ'-adâ' molèna molè dhi-budhi. Tapè mon ajunan bâdâ è posisi ka'dinto, terrossaghi mangkèn. Mon ajunan muadzin, terrossaghi. Mè' pola ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân ajunan èpasalamet sareng Allah. Sè nomer empa', pasèra orèng sè èjhâmin salamet molaè è dâlem kobhurra? Sè nomer empa' nèka para rabu, as-solihun, orèng-orèng soleh, orèng-orèng sè ghus-bhâghus padâ bân ajunan. Ajunan orèng sè èsaè akhlakka nè, ajunan sè ghus-bhâghus bân tatangghâ nè, ajunan nèka budiyân bi' Allah bhâkal èpasalamet saamponna maso' ka kobhurân. Amin. Orèng matè nèka para rabu, ca'èpon Kanjeng Nabi bâdâ duwâ', mustarih wa mustarahun minhu. Orèng matè jâ bâdâ duwâ', bâdâ orèng matè jâ istirahat, sè matè sè istirahat, bâdâ sè odi' sè istirahat. Èparèksanè bi' sahabat, "Manil mustarih wa manil mustarahu minhu ya Rasulullah?" Sèra sè èmaksod orèng matè sè istirahat, bân sèra sè èmaksod orèng sè odi' sè istirahat? Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Al-abdul mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha." Orèng-orèng mukmin, orèng-orèng sè ghus-bhâghus padâ bân ajunan, nèka mon sèdhâ kèng istirahat dâri lessona dhunnya bân sakè'èng dhunnya. Dhunnya nèka kan lesso, naghin alako, naghin nyarè pèssè, naghin ngala' derrep, naghin ajuwâlân. Dhunnya nèka sakè' para rabu. Sèttong musibah anyar marè, bâdâ polè. Lambâ' dâ'-adâ' ana' sakè', ruwet la. Ètambâi ana' bârâs, kapan la tennang pèkkèran, langghâr empa', ruwet polè. Kan sanèka kan, ghi? Marè ruwet, langghâr marè èpabeccè', tennang polè pèkkèran, juwâlân bangkrut, ruwet polè la. Panabit, molaè hasèl ajuwâlân, pèkkèran tennang polè, lakè temmo bur-leburan rèng binè' laèn. Kan sanèka odi' è dhunnya nèka. Dâteng sèttonga, dâteng sèttonga. Sedih hati sedih, sedih ro. Cobaan tumpang tindih silih berganti. Èmosiki. Orèng mukmin sè ghus-bhâghus bâdâ bân ajunan ketika sèdhâ nèng kèng istirahat para rabu. Mon istirahat ko berarti sajân nyaman, sajân sèdhâ. Amin, Allahumma. Istirahat. Bâdâ rèng matè nèka, bânnè sè matè sè istirahat. Mon sè matè lo istirahat, èghubur bi' malaèkat sè matè. Sè istirahat sèra? Sè odi' sè istirahat. Tatangghâna. Kan bâdâ rèng matè, kan, "Innalillah." Sapa matè, kana'? Anu, ta' iyâ, karena ceppo' tumbes, yâ. Kan bâdâ, kan? Arapa, Ka'? Dâ' keren bapa, cong tang sanyo duwâ' sè gitu, gitu. Bâdâ, bâdâ, kan, sih? Orèng molaè sini-sini, para rabu nèka tandhâ kèng calaka. Yâ, mon orèng molaè sini bhâghus, sapa matè? Ka' Towan, Bu, mènna yâ Ka' Towan mè' cè' bhâghus, iyâ, Lè'. Lambâ' Ka' Towan, ka tatangghâ bârâncca, jo. Salamun ibâdâna tadâ' mongkoro sè kalebbhungan bâdâ bân Ka' Towan. Ta' iyâ, Lè'. Ka' Towan coma Jum'at, Kemmès la mangkat. Nèka mon pas sampè' bâdâ para rabu bânnè kèng pèlak, kèng duwâ' binèna nèka, jâ', jâ'. Orèng mon matè rassana bhâghus nèka tandhâ orèng bhâghus. Orèng mon matè nèka rassana jhubâ' tandhâ kèng orèng calaka. Mangkana ghulâ bân ajunan anyo'on mandhâr pan matè bi' tatangghâ saksèna bhâghus. Amin. Sampè' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Hadza ma asnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma asnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Mon bâdâ rèng matè pas èrassana bhâghus, ajâ pastè maso' sowarghâ. Kèng mon bâdâ rèng matè èrassana jhubâ', pastè maso' naraka. Mangkana Kanjeng Nabi, setiap kèngèng sataon dâri sèdhâna Siti Khadijah, èpakowa neng hadis Bukhari, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuksiru dzikraha, wa rubbama dzabaha asy-syata fa yuqatti'uha a'dha'a, wa yub'itsuha li sadaqaiki Khadijah." Kanjeng Nabi setiap kèngèng sataon dâri sèdhâna Siti Khadijah, Kanjeng Nabi nèka pas acarèta ka bhâghussâ Siti Khadijah, "Kanat kadza wa kadza, kanat kadza wa kadza." Khadijah cè' bhâghussa, Khadijah cè' kalemma, Khadijah cè' kandhâna cè' manèssa, Khadijah cè' lo' toman masakè'. Kabhâghussâ Siti Khadijah bân taon èkabâlâ bi' Nabi Muhammad, sampè' Siti Aisyah rajina sè ghi' odi' tamburuwân ka Siti Khadijah sè ampon wafat. Gara-gara Kanjeng Nabi terlalu banyak nyebbhut kabhâghusânna Siti Khadijah. Apa-napa para rabu? Siti Khadijah mè' èkabâlâ kabhâghusânna, ma' lè salamet. Bhunten, Ka'. Siti Khadijah nèka ummahatul mukminin, termasuk rèng seppo-rèng seppona orèng mukmin budiyân sala sèttongnga Siti Khadijah. Mè' èkabâlâ kabhâghusânna bi' Nabi Muhammad. Bânnè kèng ma' lè salamet. Bhunten. Kèng dâ' remma. Nabi Muhammad kèng molang, kèng ngajhâri kaulâ ajunan. Mon bâdâ rèng sèdhâ nèka kakandhâ kabhâghusânna. Karna kalabân èsaksè'è bhâghus, èkakandhâ bhâghus, sè sèdhâ nèka èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi nyebbhut, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Sènga' mon bâdâ orèng matè, kabâlâ kabhâghusânna. Mon bâdâ kajhubâ'ânna jhâ' sa'-kasa'. Karna mon kajhubâ'ânna nèka èkabâlâ polè, èkacarèta, nèka maberrâ' ka orèng sè sèdhâ. Kèng kabhâghusânna kabâlâ, karna kalabân ngabâlâ kabhâghusân, berarti sampèyan nyaksè'è bhâghus. Sementara nyaksè'è bhâghus ka sè matè, maka bi' Allah nèka ètolès bhâghus. "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon ca'na tatangghâna èkoca' bhâghus, bi' Allah ètolès bhâghus para rabu. Biyasa'aghi sè ampo akandhâ kajhubâ'ânna orèng matè, biyasa'aghi akandhâ kabhâghusânna orèng matè. Jelas? Bâto usaha ghulâ bân ajunan. Dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan ketika sèdhâ bi' tatangghâ èrasanè bhâghus. Nèka ta' nèng messen, Ka'. Mènè, sènga', yâ, mon ko' matè kabâlâ bhâghus. Sènga', lè. Parcoma mon dâ' kèna tabunan sè èpalpal, Ka'. Rebbhâi kèco' messen bhâghus. Pan mangkata mayyit, Jo. Saksè'è ghi, Ka' Towan èterrè ghus-bhâghus. Eh, bun, alah, bhâghus apa, yâ? Ta' kèra saksè'è bhâghus bi' tatangghâ polana, Bu. Mangkèn la colo' ngoca' bhâghus, apa? Iyâ. Iyâ. Saksè'è bhâghus, dâ' kèra ajâ. Torè, bhâghus. Nèka bân ajunan nèka mangkèn napa sè èdhântè', Ka'? Lambâ' ghi' bujâng adhântè' sè abinè, andi' binè adhântè' sè andi'â ana'. Kapan andi' ana' adhântè' lako. Terro aghâbâyâ roma. Mangkèn ghulâ bân ajunan, binè andi', lakè bâdâ, ana' bâdâ, kompoy la bâdâ, roma andi', usaha ampon bâdâ. Tapè jhâ' manossa nèka napso sè èpakadâ' akembhâng pan roma andi' dhibi' pas mèkkèr romana ana'. Tèghâl jhâ' pèkkèr kabbhi, Ka', lè mèkkèr dhibi' ana' budiyân. Kan sampèyan mèkkèr dhibi' lambâ' sè aghâbâyâ roma. Mon pas pèkkèr kabbhi, ta' marè para rabu. Ana' marè ghâghi roma, mèkkèr kompoy, marè kompoy piyo', marè piyo' kreppek, marè kreppek ana' kreppek. Marèna kompoy kreppek, marèna piyo' kreppek, marèna kreppek-kreppek, ta' bu-ambu apa kreppek ka bâbâ rè. Jelas, jelas, ènggi. Torè para rabu, ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka sè èdhântè' matè. Ghulâ bân sampèyan. Sampèyan nèka sè èdhântè' matè. Ènggi sampèyan. Napa polè sè èdhântè' ghulâ bân ajunan? Pramèla ka'dinto torè. Torè, ka tatangghâ jhung bhâghusân. Torè ka Allah, kaulâ bân ajunan tambâi, mon andi' bâri' ta' abhâjâng sonnat, torè bhâjâng sonnat. Mon andi' bâri' marè bhâjâng sonnat, mangkèn tambâi ngajhi Qur'an. Mon andi' bâri' marè bhâjâng fardhu la abhâjâng sonnat la ngajhi Qur'an, torè mangkèn tambâi tahajjud. Tèghâl jhâ' bân arè. Samènggu sakalèyan kala' malem Jum'at. Jhâ' terro kadhâng malem Jum'at sala ta' tahajjud, mon nè'-binè' pas ngupload status. "Hai guys, malam Jumat." "Ya kena deh," èko. Sala ta' tahajjud jiyâ sè èghâbây. Torè, ta' bisa samènggu sakalèyan, sabulân sakalèyan. Torè tambâi para rabu. Sehingga kaulâ bân ajunan bilâ bhâi sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah, dâlem kabâdâ'ân adina carèta-carèta bhâghus. Mon lebbi sè odi' carèta bhâghus, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Allahumma. Sè nomer lèma', sè terakhir para rabu, hafizul Qur'an, orèng sè apal Qur'an. Neng redaksi sè laèn, ai ahlul Qur'an, makè ta' apal kor ahli ngajhi. Èlem kobhur ka'dinto ta' kèra ancor para rabu. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ka'dinto dhimèn para rabu sèdhâ, manabi ta' kalèp 2004 beliau wafat. Ketika sèdhâ beliau ka'dinto para rabu, è 2005 èbhungkar polè makamma. Apa-napa mè' èbhungkar? Èbhungkar polè karna biyasa neng Arab ka'dinto para rabu, neng Mekkah nèka kobhurân èghântè'è mayyit anyar. Samponna èbukka' taon 2005, ternyata jasadda As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki nèka pagghun para rabu, akhèr ètopoè polè. Samponna 2006 para rabu, èbhungkar polè jasadda As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki. Nèka pagghun para rabu, bahkan atamba ro'om. Akhèrra ètinggal èpaabidan, samponna taon 2009 èbhungkar polè kobhurânna èghântè'ana kobhurân anyar. Sala pagghun, sala ro'om, ghu ta' pas jhengghung sajân lanjhâng, kokona tombu sajân lanjhâng. Akhèrra molaè ka'dinto karaja'an Saudi pas makon untuk makamma As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki ta' osa kalè polè para rabu. Hadirin, kaulâ bân ajunan mandhâr teppa' kadhi ka'dinto. Amin, Allahumma. Mandhâr padâ salamet kabbhi, ta' ènggi, Bu'? Mandhâr padâ abhâjhrâ kabbhi. Matè, Ka', sè èdhântè' karo nèka kèng napsona kaulâ bân ajunan sè èpèkkèr dhunnya ta' bu-ambu. Sè èpèkkèr kalakowan ta' bu-ambu. Cang bâri' engko' dâggi' malem nèghu bal. Pan marè nèghu bal bâdâ polè lagghu' entara ka mantan. Kapan marè entara ka mantan lagghu' entara ka pasar. Marè sèttong bâdâ polè, marè bâdâ polè. Ta' bu-ambu kalabân napso nèka sè èpaloppa dâri matè. Sementara matè dâteng ta' ajhâjhânjhi, ènggi mon matè bhâghus, dâ' remma mon matè dâlem kabâdâ'ân jhubâ'. Mandhâr husnul khotimah kabbhi para rabu. Amin. Dan kaulâ ta' abahas almarhum sè sèdhâ. Dan kaulâ karna mon almarhum Haji Abdul Rasyid bin Sirbata ka'dinto mangkèn ampon salamet para rabu. Mè' ètemmo jhâ' salamet. Kanjeng Nabi dhibi' sè adhâbu, "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Rèng matè nèka mon èdu'aaghi lebbi bhunga ètèmbhâng èberri'i dhunnya bân saèssèna. Ghi' bhunga'an bân èberri'i dhunnya bân saèssèna. Sadhunnya nèka èbâghi kabbhi èro kadhibi'i ka rèng kasorang. Enga' napa bhungana? Dan kaulâ ta' bisa abâjângaghi enga' napa bhungana. Ternyata orèng sèdhâ èdu'aaghi padâ bân mangkèn ghi' lebbi bhunga ètèmbhâng ka'dinto para rabu. Artèna, orèng sèdhâ èdu'aaghi padâ bân mangkèn nèka salamet. Amin. Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan dhâr padâ èdu'aaghi. Karna ta' èpangghi. È long compo' nèka bâdâ rèng matè ta' ètemmo. Padahal ana'na bâdâ, matè è Sorbhâjâ ta' ètemmo, jhâ' matè ètemmo ollè 3 bulân. Bi' lakèna ta' èghubâlâ, lakèna ngara ta' onèng ka sè è Madhurâ. Ta' èdu'aaghi, ta' ètahlili, jhâ' ta' tao. Kèng onèng di live TikTok, guys. Bâdâ tèmorra compo' nèka teppa' ka sè cè' ontongnga. Ghi' odi' la ètahlili kaadâ'. Dan mon nèka bânnè karo cellep, gumigil mon nèka. Mowa' sapè ka Pontianak, pas karem. Ètè'-dântè' polana sapèna, èkèdhing bherta karem orèngnga ta' dâteng, ètahlili pèttong arè pèttong malem. Marè ètahlili pas ombâr sè matè, jeng. Enjâ' cang tatangghâna sè talka jâ' èko. Apa jâ' la bi' sapè sèttong sè èrabâdhi pas odi' polè. Karna ghi' rabâdhi polè budiyân, rè. Mangkana mon è kanto bâdâ kadhâddhiyân nga' nèka, orèng ompama èlang, nyangghu matè, ètahlili pèttong arè pèttong malem. Marè abi' sapè sèttong sè èrabâdhi pas ombâr. Mon tatangghâ ghi' adâ' tao, Ka', ghi' bhâkal ngalèng, cekkel. Ijâ' kan pas marè pas sama lho. Lha, ètèmbhâng du kalè, ta' ènggi, Ka'? Sapa ngoca' ènggi ghi' buru-buru? Dhâddhi, almarhum nèka mangkèn salamet. Kan nèka sè sèdhâ ènggi. Bânnè nèka. Ènggi bânnè. Ènggi nèka. Bânnè nèka. Om tok-tok bi' ko' motar ka foto sè èbun bârâ' kemarin. Mon nèka mandhâr lanjhângnga omor nèka. Dhâr bi' Allah parèngnga sehat. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto para rabu sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Sakalèyan aghi' mator sakalangkong, Kè Hai. Lega atè ajunan sè aparèng bâkto kaadâ', sehingga kaulâ bisa langsung pinda mator sakalangkong. Bân samoga Allah sè aparèng bâlessan ka ajunan. Dhâr bi' Allah èparèngè sehat ajunan, èparèngè bârâs salamet, èparèngè tekka hajhât. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nèka kadhi napa, ghi? Terrossaghi napa nèka? Anèka jhâ' sakènga lampu. Anèka sè ghi' bhuru panèka pon bânnè ghun terrang, serdhâng, laju dâ' karèn sakalè. Jhâ' sakènga lampu anèka perbandingannya, dan kaulâ panèka talpè' atabâ lilin. Sè kèyaè ghi' bhuru panèka, anèka merkuri, ngangghuy mesin, tèra' ta' kapra. Apa ghi' èsolat apa ghun lilin, yâ? Èghâbâyâ apa ghi'? Nèka pencerahan sè sanget luar biasa. Kaulâ bân panjhennengngan berangkat dâri compo', anèka dâpa' ka ka'dinto bisa merasakan ponapa sè ampon èsampayaghi sareng beliau. Dan kaulâ dhibi' panèka sampè' cè' tersentuhna mangkèn panèka. Dhâddhi, bâk aghâ' mangmang roh sè nerrossaghi, yâ. Tako' ghun ollè met-ngermet bân kokos dhâggi' ghun. Ghâghâ' ghâjâ. Dâremma ambuwâ? Jhâ' ambuwâ mayu. Dan kaulâ manabi asareng beliau, èman ka'dimman serrèng dan kaulâ. Bânnè ghun mangkèn. Makè neng è Bhângkalan èngghi è Sampang. Bi' Kè Kholil panèka serrèng. Tapè dan kaulâ lakar la ngalaèn. Aponapa? Karena cè' kala. Ghun ta' kala omor. Mon dâri panyabâ'ân bhuto, akaton la kala rèya. Dhâddhi arapa makè ta' èpasemma' ka engko'? Sabâ' è tengnga'an dâ' iyâ, ro. Ro nyapa, ro, ro. Arèya engko' sè narembuin, dâ. Bâto' la ta' patè nyaman. Engko' sossa kèya molaè ghellâ', rè. Aduh. Enjâ' maè tambâi bân ngodâra na'-kana' ghi. Duh, ya Allah. Cè' èmanna songghuna sè tambâ'na nèka. Èngghi, antarèn sè ghi' bhuru panèka dhârân èparèngana aghèsèk ka dâlem atè kaulâ bân panjhennengngan. Antarèn nyerep-seppa. Antarèn èparèngana èlakonè walau hanya seperempat dari sè èsampayaghi sareng beliau. Amin, Allahumma. Dâremma terros, ghi. Torè. Mon la ta' nèng bujâ sè ngobbhârâ lilin. Kèng jhâ' sala'aghi dhâggi'. Jhâ' dhing-tandhingan. Yâ, ta' lebur jâ' ghi' ajâ. Mon kèra'an ghun maèna dâ' iyâ engko' ambuwâ ghâllu. Ko' ta' entara lako jârèya jâ. Dhu sambi napa ra ma' ta' kèra nya'-bânnya' ghâllu engko'. Sèttong bhâi cokop, mon enga' ghi' bhuru, ta' ènggi? Mon enga' ghi' bhuru, ghuru penyampaian kiai, aduh, luar biasa. Anu, kassa' makè ghun sèttong padâ bân sè kaempa. Ta' ènggi? Iyâ, ko'. Ko' kan la nyangka jhâ' la. Dhu arapa makè tha-kantha, ro? Enten, ghi. Ta' lengkap mon ta' bân panjhennengngan, kan dâ' iyâ bhenderrâ. Ènggi. Iyâ bhender la, Co. Arèya jân ker-ker ka engko' la. Ayo senengan aja, kurang. Kaulâ la koco-koco, mula la teng lèbân Kè Kholil. Tapè dân kaulâ sakalangkong ka Kè Kholil, ka beliau, karena dân kaulâ sampai terkenal, dân kaulâ bisa dikatakan viral untuk saat ini. Anèka berkat beliau, ongghu, enten ongghu. Dân kaulâ mengakui, andai kata dân kaulâ ta' sepanggung dengan beliau, dân kaulâ ta' kèra viral, bhunten. Sampè' malem dân kaulâ nennengngè pèton panèka, penonton panèka padâ bân ka'dinto. Ka'dinto gara-gara terro onènga ka dân kaulâ, tapè ta' onèng ka nyamana. È dimma bâdâ tokang pidato nga' jârèya? Arowa, yâ, sè apidato bân Kè Kholil Yasin rowa. Iyâ, rowa. Sapa? Ta' tao, jâ. Iyâ, dinah la, sè penting abâ' èonjhâng, dâ' iyâ. Kassa' ghunana orèng long-polong bân orèng viral. Mangkana noro' viral. Ghulâ bân panjhennengngan long-polong toju' bân rèng alèm noro' molja. Ju'-toju' bân rèng ta' bittos, iyâ noro' ta' bittos. Samangkèn sè hadir è tempat ka'dinto, nè, kabitong orèng bhâghus kakabbhi. Pon, terrossaghi lu, makè ghun sakonè'. Mon ta' nambu, ta' nyaman dâ' jâ. Kèng nyaman kok korsèna. Enggak saja angghuy Kè Kholil, ghuru. Adhu, nè'-kènè'. Nyelket mara. Engko' ngodiyaghi, ma' nyaman kèya. Soro kèyaè la ko' jâgâ-jâgâ. Sakejjhâ' jâgâ. Sok korsèna jhâ' ta' nyaman. Mon ghulâ pagghun acaca, pagghun. Mon la ta' nyaman, èkabâlâ jhâ' ta' nyaman. Mana molako? Kèng mon sè satèya nyaman kok. Arèya pas bisa tè'-kètè'an dâ' iyâ rè. Ghâjâna ro kala ghâjâna mon Kè Kholil, kèng èlmona ka'dissa' lakar luar biasa. Omor èngghi kala ka dân kaulâ. Mon omor pagghun towa'an dân kaulâ. Kèng èlmo, beliau di atasnya dân kaulâ. Lakar laèn. Pon. Kandhângngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahilatan lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala khairil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin. Ya Allah, sè hadir bânnya'. Makè la molja. Mangkèn, kèng ta' maso' sowarghâ, iyâ parcoma. Ma' ètemmo, karna ta' napa nyamana ta' maca salawat nalèkana mèreng asmana Kanjeng Nabi. Yu' sakalèyan aghi', mon ghellâ' panjhennengngan, mon Kè Kholil kosè abimbang-bimbang. Ma' tèk panjhennengngan jhâ' sapè ghellâ' amonyè terros. Emma, emma, dhâri kobâssan polana Kè Kholil apidato. Teng bâgi nengko' makè bân pè-sapèn tako' kakabbhi. Adâ' la. Adâ' ta' amonyè jhâ' la. Kakan jârèya, bân. Ngara la tako' èsentaghi, yâ, ngara. Maca shalawat ghi, Bu, ghi. Ter parèng long-polong paghi' nga' nèka neng è sowarghâna Allah. Ter tao rassana polong bân Kanjeng Nabi kabbhi. Amin, Allahumma. Karena kebahagiaan yang paling bahagiana neng è akhèrat panèka bânnè sowarghâna. Ghulâ bân panjhennengngan maso' sowarghâ memang cè' menjadi dambaan ghulâ bân panjhennengngan. Bhunga maso' sowarghâ. Tapè sè palèng cè' bhungana orèng maso' ka sowarghâ panèka dhâ-duwâ'. Napa? Tong, bisa ngoladhin dzatèpon Allah. Tong. Duwâ', bisa long-polong bân Kanjeng Nabi. Nèka kabhunga'an sè malebbihi dhâri kabhunga'anna dhân kaulâ bân panjhennengngan bân Allah èpamaso' ka sowarghâ. Sowarghâ nèka senneng, tapè ngoladhin salèrana Kanjeng Nabi, long-polong bân Kanjeng Nabi, kaulâ bân panjhennengngan nèka lebbi bhunga'an polè. Maka moghâ-moghâ sè hadir è tempat ka'dinto, moghâ-moghâ ta' hanya tinggal cerita saja, ta' hanya tinggal angan-angan saja molaè mangkèn, tapè moghâ-moghâ sadhâjâna bân Allah tanpa terkecuali antarèn èpapolonga bân Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Pon sakalèan aghi', salatu wassalamu ala khairil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu rahilatul mu'min." Wa qala aidan, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariq al mutaghawwith." Al hadis, au kama qal, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim ulama, para habaib, para masyayikh, nakhussu bidzikri, sè sanget abdhina amolja'aghi salèra'èpon sè molja Al Habib Muhsin bin Al Habib Muhsin Al Hinduan, sè ampon hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn, ada bersama-sama dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ menyertai acara pada malam hari ini, sekaligus beliau ampon membuka acara pada malam hari ini ghellâ' panèka. Sè sanget abdhina amolja'aghi. Jhughânan sè sanget abdhina amolja'aghi salèra'èpon sè molja Al Habib Quraisy Al Khirit. Jhughânan sè sanget abdhina amolja'aghi salèra'èpon sè molja Kiai Asmuna. Tor sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para habaib, para rèng alèm sè laèn, sè abdhina ta' kobâsa nyebbhut asma-asma agungngèpon tong persèttongnga. Namong ta' mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi, tor jhughân sanget abdhina na'dhimaghi. Aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Kalebbengan, tor jhughân Kepala Desa Pun Bârâ', Salèrèpon sè molja Bapak Haji Ahmad Darus, tor jhughân Bapak Kalèbun Ahmad Jahir, sè ampon jhughân hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn. Ada bersama-sama dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ duduk sama rendah neng è tempat ka'dinto malem mangkèn, beserta perangkat-perangkat dhisaèpon sè jhughân abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ jamaah pangajiân sè ampon hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn luar biasa, karena sè hadir malem mangkèn panèka di luar dugaan dari tuan rumah. Walaupun tuan rumah anèngka ampon siap, tapi dari banyaknya jamaah malem mangkèn panèka, anèka sampè' kewalahan juga. Buktèna, lama' sè pon èampar panèka, anèka bânnya' sè ta' mendhâng sè sèngghâna è bâktona beliau panèka memberikan pangajiân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, anèka ghi' rèpot bân sè ngampar lama', sampè' kalowar dâri bâbân terop malem mangkèn panèka. Luar biasa malem mangkèn panèka. Aponapa? Ampèyan hadir ka tempat ka'dinto èbâlângajâin, terro onènga karo bân kaulâ. Èngghi? Ta' patè ajâwâb. Èngghi, kaulâ ngartè empèyan nèka jhâ' terro apanggiyâ bân Kè Kholil. Èngghi? Èngghi? Tèngghâl makè ta' apangghi bân kaulâ ta' arapa jhâ'. Kèng sè jelas panjhennengngan terro apanggiyâ bân Kè Kholil. Dân kaulâ terro apanggiyâ bân Kè Kholil jhughân, bân kèyaè-kèyaè sè laèn. Mangkana dân kaulâ ghellâ' anèka dâpa' ka tempat ka'dinto, anèka maurip. Panjhennengngan ghi' sobung è ka'anto, Hairuddin rèla du'-jhâlundu'ân. Nah, èngghi. Walaupun dâlem atè dân kaulâ ta' patè parcajâ jhughân. È ka'dimma bâdâ undangan panèka ba'dal maurip. Dân kaulâ ta' parcajâ sarèna dân kaulâ panèka ampon èsekkeng nga' ghânèka. Bilâ undanganna panèka? Marè maurip, Kèyaè. Èngghi, berarti dân kaulâ asar mabâ kodhu berangkat. Nah, èngghi, èngghi ngantos sakejjhâ' namong. Kisaran palèng satengnga jam. Manabi malemma dân kaulâ ngantos panèka 2 jam satengnga. Alhamdulillah, rapa' ka kèyaè sè bâgi, andi' bâgiyân tosan-tosan malolo. Ghulâ ghun ropan nèka serrem. Kèng mon atèna sabbhâr, ta' kèra nemmo sabbhâr padâ bân ko' jâ' ongghu ra. Buktèn, ghulâ makè ngantosa jemaah pangajiân sampè' 2 jam, dân ghulâ ta' pernah ngoso' ko'. Anapa? Karena malaèkat ta' kèra tasala. Sè ngadâ'ân iyâ pagghun bânnya'an, dâ' iyâ, ro. Ma' entar pot-rèpot mèkkèrè bâ'ân, jâ. Kan tadâ' carètana ghulâ pegghel makè neng kamma. Tapè sè biyasa, dân ghulâ panèka manabi tadâ' rintangan bân halangan, satengnga jam sabellunna acara panèka dimulai, dân kaulâ harus hadir. Jangankan hanya neng è Kalebbengan panèka, neng è Biloros panèka, makè ka Bhângkalan sampè' ka Jhâbâ malemma panèka, ka Jhâbâ 2 jam sabellunna dân kaulâ ampon dâpa'. Anapa? Karena bâkto panèka èokor. Ma' bisa ngokor, karena dân kaulâ atanya ka pintèrra Google. Èngghi. Berapa jam perjalanan dari rumah sampai tujuan? Mon 6 jam, maka sebelum acara 6 jam panèka dân kaulâ harus berangkat. Dâ' iyâ, wa? Ma' tao, bâ. Jauh jarak panèka bânnè menjadi ukuran. Kadhâng makè semma' panèka ta' dhuli dâpa' ko'. Anapa? Karena èabâs malolo. Justru sè palèng bânnya' tellat rè bâgiyân ma'-semma'an. Anapa? Karena la ko' èabâs. Enjâ' tadâ' orèng ghi'. Dâ' iyâ, ro. Sampè' kol 9 bâriyâ pagghun tadâ', iyâ, jhâ' rèng padâ salèngnga', jârèya iyâ ta' dhuli dâpa'-dâpa', jâ. Èngghi, kèng mangkèn luar biasa, ta' èngghi? Siap bârâmpa jam panjhennengngan hadir ka tempat ka'dinto malem mangkèn? Dâpa' sajjhâm? Ngawa, ta' lèta ta' dâpa'. Tèngghâl noro' dhâbuna Kanjeng Nabi, ta' èngghi? Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi." Panjhennengngan hadir ka tempat ka'dinto, alongghu neng è tempat ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan. Neng è tempat pangajiân nga' malem mangkèn panèka, sesaat saja. Sesaat, ca'èpon Kanjeng Nabi, sa'atan. Sa'atan panèka bânnè sajjhâm. Sa'atan panèka sesaat. Dhâri sakejjhâ'ân, ca'èpon Kanjeng Nabi, "La tamassu fihi qalaman," sampè' kaulâ bân panjhennengngan ta' sempat negghu' pulpen, ta' sempat kaulâ bân panjhennengngan nolès sahorop dhâri sakejjhâ'ân toju', ghun anyama toju' langsung palèman. Maka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Khairul laka min itqi alfi raqabatin." Empèyan nèka ghân lalongghu neng è tempat ka'dinto malem mangkèn lebbi bhâghus katèmbhâng bân amardhika'aghi budhâk sabânnya'an 1000 mèghi'. Apa polè sampè' jhâm-jhâman nga' mangkèn nèka. Nèngghi, andhârân katarèma ka Allah. Amin, Allahumma. Dan kaulâ yakin, tan-tarètan sè ghi' bertahan sampè' mangkèn nè. Dan kaulâ bân panjhennengngan sè hadir è tempat ka'dinto sè ghi' pagghun alongghu nè. Nèka dan kaulâ yakin, insyaallah, potra-potrèna panjhennengngan dâ' bâbâ'â ghi' bâdâ pagghun potra-potrèna panjhennengngan, toronna panjhennengngan sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn bâdâ pagghun. Napa nyamana toronna panjhennengngan panèka sè bhâkal dhâddhi rèng molja, sè bhâkal lebur ngajhi, bhâkal nerrossaghi parjuwanganna Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Nè, barokana panjhennengngan alongghu malem mangkèn nè, ta' kèra bujâ' pagghun ghân nyerressep dâ' kana' potona kaulâ bân panjhennengngan. Jelas ghânèka pon. Ngghi, andhârân katarèma ka Allah. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Tuan rumah, tarètan Fawaid. La adhu bân nyamana nèka, Fawaid. Artèna faidatun fawaiduh. Faidun fawaiduh. Faidun nèka faidah sè aghuna rèken. Bânnya' ghunana almarhum Sirbata, Haji Abdul Rasyid. Iyâ kan Sirbata kan jhâ' la matè kèya. Dâlla padâ bhâi. Jhâ' rèng Abdul Rasyid jârèya ollèna Sirbata, bân, macaca malolo, bân. Dâlla padâ bhâi, ghâllu. Pojhur, andi' manto, sabbhâr, è. Fawaid. Tennang, Fawaid jârèya. Lanjhâng omor, pagghun. Anapa? Karna èdu'aaghi dhâbuna Kè Kholil ghellâ'. Èngghi, bân sè kobhur. Èngghi, andhârân lanjhâng omor, Fawaid, engko' taon dâteng dâri èholna polè. Enjân Durasid. Nèngghi, panjhennengngan sè hadir kanto nè, dan kaulâ yakin sampèyan ta' kèra matè, tan. Lagghi', ro. Anapa? Karna èdu'aaghi kèya bân Abdul Rasyid, almarhum Abdul Rasyid, andhârân bâgiyân tan-tarètan sè akompol adu'aaghi engko' satèya rèya. Sè adu'aaghi, iyâ kor ta' molè, iyâ mon molè enjâ'. Oh, malah molè kadâ', ro, Bu. Bu, ya Allah, lacar-kalacèr binè'an, la. Sala. Bhândheng bâgi neng ko' ngajhâri, Bân. Dina mo temmo neng akhèrat, yâ. Arè padâ ta' ètemmo, jâ. Èngghi ghâllu, ra. Ma' ra-sara ghâllu, ra. Enjâ', dhu, dârem kan. Mayu mojhât molèya kana' rèng-bhâreng kana'. Enjâ' ongghu, ra. Ayo, ko' jâ' sampè' panès para-sara ghâllu. Ah, ana'. Jâgâ polè. Iyâ, mayu, mayu, dhuliyân sakalè. Mara, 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 Bing, mara, Bing, mara, Bing. Sampèyan mantar ka pangajiân neng ibu nadâ' mon cè' padâ ghi' acalèn jâ' lagi, yâ. Dhu arapa mon neng ibu di pas sakalè ro, neng Yampè ro adi lao'. Neng dissa'. Sara ghâllu. Panjhennengngan insyaallah èparèngè lanjhâng omor jhughân. Anapa? Èdu'aaghi bân almarhum Abdul Rasid. Nah, èngghi, daripada lanjhâng omor kakabbhi. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jamiatul Hadrah Al-Banjari, para' èkaloppa'ana. Biyasana èsebbhut nomer 2. Arè la talèmpas nyaman. Iyâ dinah, Cong. Jhâ' lakar biyasa manossa nèka lupa. Tapi kalau selalu lupa, itu disengaja, can oma. Kèng ko' ta' nyanyi aja. Kèng balantang suara satèya ta' patè nyaman. Iyâ, can. Sala nèka cukup satu kali, ca'èpon oma, ghuru. Lagi, kalau kedua kali itu bukan salah lagi. Mungkin sakalèyan nèka lupa bisa. Tapi mon selalu lupa, itu disengaja. Can oma. Tanpa lagu, hanya lirik saja. Iya. Ko' ma' jân pènter ca' bhâsa. Molaè kèna polong bân Kè Kholil, eh. Kurang. Ko' lagghu' bilâ polè apolonga polè. Engko' arèya nyettel bahkan ko'. Pon. Jamiatul Hadrah Al-Banjari Gung Mona yang selalu mendapatkan sorotan dari Kè Kholil ghellâ' sampè' èangka' bân ko' tong ketthah. Berbahagialah panjhennengngan sè ampon èoladhin Kè Kholil. Berarti Kè Kholil ada perasaan ka panjhennengngan. Insyaallah barokana Kè Kholil bhâkal nyerressep ka Gung Mona panèka. Mon dân kaulâ ta' bâsa-bâsana. Karena kaulâ ta' andi' barokah nomer sèttong, nomer duwâ', dhâggi' mon atolè ka budi tako' mè' bâdâ sè amaèna game. Dâ' iyâ engko' sè èpèkkèr. Mangkana ko' ta' lè'-tolèna jâ, Cong, ko' ta' acaca bân bâ'na jâ. Ko' acaca bân sè bâdâ è adâ'ân bhâi. Tapè sè jelas, Gung Mona ghellâ' ampon mimpin kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngatorraghi tor-ator sè sanget molja dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi sè aropa'aghi tor-ator shalawat. Moghâ-moghâ kalabân tor-ator shalawat panèka sadhâjâ sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn antarèn kèngèngaghi lina barokah dâri Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Salama odi' è dhunnya kaulâ bân panjhennengngan antarèn ollèyaghi lina barokah, terutama keluarga tarètan Fawaid sakeluarga antarèn ollèyaghi lina barokana Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Tor jhughân terutama almarhum sè ampon kèngèng 1000 arèna ka malem mangkèn panèka, Haji Abdul Rasyid bin Sirbata. Kaulâ apal mon ka Sirbata jârèya. Ongghur. Bâbâs Sirbata. Iyâ, bâdâ-bâdâ remma jârèya nyaman rèngkona. Sirbata, tor jhughân keluarga sè laèn-laèn, dâ' Tasaki, sè èkaonèngè asmana, sè ta' èkaonèngè asmana, baik lakè' binè'an, dâ' Tasaki sadhâjâna sè ampon ngadhep ka ajunanèpon Allah. Bâdâna neng è alam kobhur, bâdâna neng è sèttong alam, sè sabellunna maso' dâ' ka alam akhèrat, gerbang dari alam akhèrat kobhur panèka dhâbuna beliau. Moghâ-moghâ beliau, napa nyamana almarhumin, almarhumat panèka, terutama sè nyèbuna sè malem mangkèn panèka, antarèn ollèya syafa'atta Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Antarèn ollèya pembelaan dâri ajunanèpon Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini, sungguh sangat berbangga dân kaulâ malem mangkèn karena barokana Kè Kholil dân kaulâ dapat kecipratan kamera. Jhâ' sakèng ghun ngonjhâng kaulâ nèka sè jelas, ta' kèra ngonjhâng kamera jâ. Kaulâ alèng-lènglèng neng è daerah Biloros, terros ka Kalebbengan, terros ngallè ka dâmma polè ka bârâ' ka tèmor ka'anto. Ta' pernah tageppok bân sè nyamana kamera sè takerra èonjhuk nga' malem mangkèn nèka. Molaè barokana Kè Kholil kok dâteng ka kabbhi. Iyâ dinna la. Èngghi, iyâ rèya ghunana long-polong bân orèng anu. Ollè kacipratan kèya. Kèng enjâ' ra kana' mayu kana'. Jhâ' ko' sè dhâng-paddhâng ra-sara ghâllu. Neng bâgiyân engko' dâ' budi ko' ta' endâ' jârèya mon nyonjhâng rèng dinna'. Tako' ta' èberri'in kamera makè ghun sèttong, ro. Jadi ko' sè ngadhebbhâna jârèya ko' dâ' budi sè berrâ' ka engko' rè kan. Tako' tadâ' hadir sakalè kamera rè. Kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sound system kebanggaan mapan nèka. Biyasana sound panèka manabi dâ'-adâ' kakabbhi, anèka ka panggung ta' patè nyaman. Tapè alhamdulillah sè malem mangkèn nèka ghi' anyama puas ka attas panggung, sèngghâna dhân kaulâ panèka acaca bisa enjoy, bisa slow. Èngghi. Biyasana mon dâ'-adâ' nèka ngeteppek ka kanto. Nah, èngghi. Jhâ' rèng tokang setel nèka ta' nèng bâlâi jhât kadhâng. Sè nyaman nèka mon ka panggung, mon urusan pangajiân nèka bânnè tandhâ' ghi. Bânnè orkes, ta' mon orkes jhât ara'-tanara' ta' temmo karo. Pagghun ghân nyaman. Anèka kodhu bâdâ sè ngadhep ka panggung. Nah, èngghi. Tapè serrèna tokang sound nèka kadhâng jhât mangkel. Èngghi, can engko' ra mon masalah jârèya. Dhâddhi, èpaadhep ka lao' kakabbhi. Tokang setel apa neng è tengnga'an. Iyâ, nyarèng ka tokang setel, jhâ' duwâ'ân la ngadhep dâssa' kakabbhi. Engko' è dinna' dinna'. Dhu dhâddhi apa ka engko' ghâllu ra? Ma' ejâ, Bro. Naè' ka attas ghâllu. Kèng enten sè samangkèn nèka kan, mangkana ghulâ santai. Anèka polana nyaman ghi' ka kanto. Nèka luar biasa sound nè. Biyasana mon ngadhep ka lao' kakabbhi nga' nèka, ta' kèra nemmo teppa'an emmiko. Nolak ka sowara panèka. Èngghi, kèng mon mangkèn alhamdulillah nyaman. Dhâri parèngna sèra berkat. Onjhâng polè mon sound nga' rèya. Èngghi, kèng pompo ngocol rocèn dhâggi' pas èkènè'è polana bâgi nangko'. Mungkin Holil ghellâ' kosè rajâin mendeng bâgi nangko', ètoronnaghi ghân sakonè'-sakonè'. Terros mon jân arè mon terro ambu arè dhâri macan tokang sound deh. Enjâ' ongghu pangajiân mon terro lekkas marè. Jârèya, èntarèn jârèya. Kènè'è jân sakonè'. Pangempreng dâ' iyâ, ro. Pamonyè omplong, ro. Sapa sè aca-acana neng lem omplong? Ghâllu, ra. Enjâ' nyaman, geng, saudara. Din sapa, rè? Adin lenteng. Oh, iyâ la, iyâ, iyâ la lenteng. Nyaman sama Omri, ya. Oh, BF. Mon BF jârèya biyasana ternakna mano' jârèya. Ah, BM ya, oh ya. Iyâ. Nyaman, jam. Kèng jâ' kèng dâ' budin kodhu bâdâ monitor ka anu. Kèng jâ' mon arèya nyaman. Dâ' pabâk mèsong nè'-konè' dâ' enga' jârèya rowa. Arèya bâk mèsong sakonè' nyaman. Sip. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Hadirin hadirat kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sènga', bagian lagi aneh, neng-neng guna neng daya. Sambin ma' korsèn sabâ' bun bârâ' ra na'-kana' arè. Arapa mon sabâ' tèmor saro. Arè ngadhebbhâna sè dâ' iyâ jârèya. Onga' mon kaonga'an kèng padâ iyâ kakabbhi. Ghun ta' èros-terrossaghi bân Pangèran, mon èterrossaghi sampè' dâpa' ka bengkona neng dâ' iyâ jârèya. Jârèya satengnga stroke la. Tandhâna rèng stroke la ta' bisa akèkep rèya. Iyâ. Terros ajâil. Mata. Arè ta' bisa anu, jâ, cedhâ' iyâ, jâ. Jâ mara kèna ongghu ra. Jâ mon cè' ambu mayu ongghu ra. Engko' ta' entar maksa jâ ongghu. Mon la ta' patè managhi. Bisa mon bâgi'na Ki Holil ghellâ' ko sè ajingkra'-jingkra', Mas. Wah. Teng bâgi'na engko' ghun ngoca', "Alhamdulillah." Neng-neng kabbhi deh. Ta' mon parabân èkabhuto dâ' iyân. Dhi'-pedhi' sakonè' ro lebur. Mon rèng ngajhi padâ iyâ jârèya dhu dhâddhi apa? Ko' pas noro' keddur kèya. Arè ko' sè acaca bhâi rè la ta' patè managhi jâ la. Ta' patè manjhât kè jâ la. Dhu dârem mara kana'. Jâ ongghu ra mon jâ ta' patè mana, mayu mon jâ tambâ. Arè la abit la molaè ghellâ' la. Jâ ongghu. Apa jâ la cokop kakabbhi. Acaca apa ghulâ, torè? Acaca kobhurân la marè. Acaca bâgiyân sè maso' sowarghâ. Sè can Kanjeng Nabi la èjhâmin bân Kanjeng Nabi marè. Mara. Acaca apa? Acaca bâgiyân manossa sè jhât lakar andi' bâgiyân sowarghâ salamet neng è kobhur. Ta' kèra kakan bilis kana. Marè. Mara, apa ghi' karèn mara? Engko' paèberri'na apa mara? Dâteng lu-ghâllu pas ta' èpamèlo apa sakalè. Iyâ dârem aja nongko. Engko' posang ghi', la karè ètata, ètata molaè ghellâ' ro. Èbâtek yâ. La marè en-palaèn ro. Èpatoros kèya. Bâjâ apa mara? Bu. Anya-anya la marè. Iyâ, mayu jhât molèya wong-wong satèya mara ongghu ra. Engko' ta' termasuk, yâ. Jhâ' ra. Macem mon jhât ta' ètemmo judul arè ghi'. Jhâ' rèng-rèng anyanyi rè bânnè ta' bisa kakabbhi orèng, kèng mon ta' ètemmo rantep apa dâpa' anyanyi bâri'. Dhu dhâddhi apa? Lo, ghâllu teng bâdâ peluang dhâggi' cocok bân kabâdâ'ân, berri' dâ' iyâ rowa. Mon tadâ' dâremma-dâremma dâpa' anyanyi, ta' ghilâ jârèya. Laèn jârèya. Yâ, lako laèn bhâi. Mon songko' kabbhi dibârâ', dâ' iyâ onga'. Ètemmon jâ' onga' ro jâ' rèng songko' dâ' essa. Nah, iyâ. Kèng dâ' iyâ, ghun. Mata ro ta' bisa, jâ'. Sakalèna ghi', yâ, mon pagghun ta' ajâwâb, jâ' ongghu ra. Ella molè, pagghun. Dinah jâ' la marè kakabbhi, rè, la. Caca apa mon satèya? Aduh, ya Allah, jâ' ghi' holi longghu, yâ. Ma' bâ ta' nèser sakalè. Ta' mon ghi' holi la apal kakabbhi hadis, apal. Sè sèngko' cè' hadis la dâ'-pandâ' la koloppa. Pajhân ta' èpamèlo. Jâ', dhu dâ' remma. Dhu, terro ta' èbhâreng abâ' bân kèyaè. Tèngghu sakalèna ghi'. Alhamdulillah. Èdhânan. Ala polana la marè èpècet sokon. La marè èseltè' rèken pas ghellem onga' polè. Asokkor dâ' ka Allah dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn bân Allah èparèngè kasempadhân kaangghuy bisa hadir, bisa along-polong è tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ along-polongnga kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn panèka along-polong neng è tempat sè bhâghus, acara sè bhâghus, apolong-polong bân orèng-orèng sè bhâghus. Moghâ-moghâ ta' èpapolonga neng è tempat ka'dinto bisaos dan kaulâ bân panjhennengngan, tapè moghâ-moghâ sampè' berlanjut ka alam akhèrat, bukan hanya neng è kobhur saos, tapè moghâ-moghâ sampè' ka akhèrat kaulâ bân panjhennengngan tettep èpolong-polong bân orèng-orèng sè bhâghus, sampè' maso' ka sowarghâna Allah, polong bân palèng bhâghussa manossa, èngghi panèka Kanjeng Nabina kaulâ bân panjhennengngan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Along-polonga dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ malem mangkèn panèka dâlem sèttong acara, dalam satu tujuan, satu acara, satu tujuan. Sèttong acarana ponapa? Èngghi panèka acara memperingati kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon penata acara ghellâ', walaupun è dâlem agenda tidak ada. Iyâ, ta' rèng amaèn SMS ongghu na'-kana' mara. Lho, jârèya dâ' remma jârèya. Lho, lho. Ko' kan lesso sè atolèya ka budi, bânnè kèng napa nga' jârèya ko'. Ta' ollè jâ, Cong, ongghu. Jhubâ'. Ta' kèra maso' jhâ' pangajiân, jhâ' ongghu. Mangkana rè dâpa' ka pangajiân la. Èngghi, nèka tadâ' nèka kanto acara molod, tapè dhâbuna panata acara ghellâ' panèka bân maksud tojjhuwân dâri tuan rumah lakar niat ngarameyaghina kelahiranèpon junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi malem mangkèn panèka acarana peringatan molod. Meriah malem mangkèn panèka. Mangkana lampu panèka bânnya', terop juga ada. Bagus, fawaid bagus. Kalau saya mau beri nilai penyambutan atas hadirnya Kanjeng Nabi, anèka paling terbaik yang ada di daerah ka'anto. Aponapa? Karena bâdâ nè terop. Kabânnya'an mangkèn panèka ketika perayaan molod panèka hanya sè bâdâ panèka lampu, lama. Sedangkan terop anèka tadâ'. Bâdâ sampè' ri'-bâri'in panèka katon èbitong cangkolang bi' dân kaulâ. Lama bâdâ, lampu bâdâ, cangghân terop bâdâ, kèng kaènna tadâ'. Laju aghulundhâng kakabbhi. Enjâ' arapa can kaulâ. Anèka cangghân lengkap kakabbhi. Nga' nèka nè ghenna. Kèng tadâ' kodhungnga. Ta' èpasang. Arapa can. Nèka penyambutan kaangghuy Kanjeng Nabi. Acara sè sanget istimewa malem mangkèn panèka. Aponapa? Karena orèng sè palèng istimewa, mahlok Allah sè palèng istimewa, nabina ghulâ bân panjhennengngan, nabi sè palèng istimewa, hadir malem mangkèn menyertai ghulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana dân ghulâ bân panjhennengngan sè hadir è tempat ka'dinto malem mangkèn panèka sangat-sangat berbahagia karena ampon èoladhin Kanjeng Nabi. Panjhennengngan sè asèla, Kanjeng Nabi ngoladhin. Panjhennengngan sè aghellâ', Kanjeng Nabi ngoladhin. Panjhennengngan sè ngèstowaghi jhughân Kanjeng Nabi malem mangkèn panèka ngoladhin dâ' ka kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Bangga Kanjeng Nabi malem mangkèn panèka. Can pasèra ka'dinto, Kèyaè, jhâ' Kanjeng Nabi hadir ka tempat ka'dinto? Ka'dinto bânnè ghun namong dâri satu sumber. Molaè dâri kona panèka bâdâ sabâgiyân ba'dus salaf, olama salaf panèka sampè' adhâbuwâghi, ca'èpon ba'dus salaf, "Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidihi." Ca'èpon olama kona, bâdâ sè adhâbuwâghi panèka Imam Hanafi. Ketika bâdâ acara perayaan molod nga' malem mangkèn panèka, berarti tarètan Fawaid sakeluarga panèka niat marabuwâ Kanjeng Nabi, ngondhâng Kanjeng Nabi. È dimma bâdâ perayaan molod, ghânèka Kanjeng Nabi berarti èondhâng. Bân Kanjeng Nabi panèka mastè hadir karena merasa dirinya panèka terundang. Sè ngondhâng panèka jhât lakar orèng-orèng sè jhât lakar èkacintaè bân Kanjeng Nabi, sè jhât lakar selalu dipikirkan bân Kanjeng Nabi. Molaè ghi' Kanjeng Nabi odi' sampè' ghân Kanjeng Nabi menjelang wafatnya, sè èpèkkèrè panèka ghulâ bân panjhennengngan. Pas ngondhâng dâ' ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi panèka merasa dirinya berkewajiban kaangghuy hadir ka tempat ka'dinto. Dâri pentingnga acara è nga' malem mangkèn panèka, Kanjeng Nabi sampè' nyo'on idin ka Pangèran, yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidihi. Kanjeng Nabi idin, napa nyamana, nyo'on idin ka Pangèran, yasta'dinu rabbahu li huduri haflati maulidihi, kaangghuy hadir dâ' ka acara haflah è nga' malem mangkèn panèka. Acara sè laèn, haflah-haflah sè laèn, keramaian-keramaian sè laèn, Kanjeng Nabi ta' pernah nyo'on idin ka Allah kaangghuy hadir dâ' ka acara ghânèka, ta' pernah. Ta' pernah. Ndak ada keterangannya, ndak ada. Kanjeng Nabi hadir ka haflatul imtihan neng è Kalebbengan, tadâ'. Sobung. Tapè manabi acara molod nga' malem mangkèn panèka Kanjeng Nabi bulâ ngajhiyân ongghu hadir neng è tempat ka'dinto malem mangkèn panèka. Mangkana berbanggalah ghulâ bân panjhennengngan sè sempat hadir walau hanya sebentar. Karena ponapa? Kanjeng Nabi long-polong bi' ghulâ bân panjhennengngan malem mangkèn, walaupun dân ghulâ bân panjhennengngan ta' bisa melihat wujud dhâri Kanjeng Nabi, tapè sè jelas Kanjeng Nabi ampon ngoladhi dâ' ghulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ long-polongnga ghulâ bân panjhennengngan bi' Kanjeng Nabi malem mangkèn panèka. Moghâ-moghâ antarèna papolonga sampè' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Napa ghun Kanjeng Nabi malolo sè hadir malem mangkèn? Tidak. Wa bi hudurihi hadarat arwahul anbiya. Nabi-nabi sè laèn, Kanjeng Nabi hadir, sarrèna Kanjeng Nabi nèka ratona makhluk. Sayyidul anbiya, sayyidul makhluk. Kanjeng Nabi panèka ghustèna para nabi, ghustèna makhluk. Sarrèna ghustèna, ratona ampon bâdâ neng tempat ka'dinto, maka sadhâjâ makhlukka Allah malem mangkèn errohna panèka atompo' neng tempat ka'dinto. Errohna para nabi, molaè dhâri Nabi Adam, sè wajib èkaonèngè, rusul, sè macem saghâmè', bâdâ neng tempat ka'dinto. Nabi-nabi sè laèn, Nabi Khidir, Nabi Pasèr, Abi Saos, sè cè' lakar ta' èkaonèngè sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan hadir. Wa arwahul auliya, errohna para wali hadir jhughân neng tempat ka'dinto. Pasèra sè kabuku wali neng tempat ka'dinto hadir. Orèng alèm sè bâdâ neng Yasta Sumenep hadir. Kè Khalil sè bâdâ è Bhângkalan mangkèn hadir. Sunan-sunan sè bânnya' neng è Jhâbâ rowa hadir ka tempat ka'dinto malem mangkèn. Aponapa? Karna ratona ampon dâpa' ka kanto. Padâ bân nyarowan. Mon nyarowan ratona ka bârâ', ra'yatta kakabbhi ka bârâ' kakabbhi. Aghulung. Wah, ma' tao, bân. Anjir. Ko' ta' kèra ngangsor, ko'. Aduh, la dâ' iyâ, apa kèng polana èpapolong bân sè matè, ko', yâ? Ngangsor mara. Arapa cè' sakèng papolong bân Kè Kholil bhâi ongghu, yâ? Arè teppa' nyabân ghâmbhâr nèka bagus nèka. Èngghi, cè' sakènga nèka presiden. Anèka cè' sè kangan nèka Prabowo, cè' sakèng. È dissa' ro Gibran. Kan ta' patè mana ro, cè' nanan deh. Ghâllu ro. Iyâ, kan sè kacèr cè' lakar wakil. Anu, bâdâ enna', kalèbun neng dinna' ghâmbhârrâ, wakil bâdâ dissa'. Dâ' iyâ ro, cè' biyasa ngajhâr. Jhâ' ma' ter-pènter ghâllu ro. Bhendherrâ engko' rassa bâ' dinna' dâ-kantha ro. Jhâ' Kè Kholil ta' kèra tao kèya, jhâ'. Jhâ' mon palettakan jârèya tadâ' ghunana. Kèng mon ghulâ ngartè. Molaè ghân ghellâ' toju' ghulâ. Ya Allah. Iyâ, jhâ' rèng ghun wakil engko', dhu bâdâ remma' ajâna. Arè dârâjhât ro, mabâ, makè dâri segi gaji, mon presiden bân wakil, ta' padâ, ta'. Oh, la, jârèya mon presiden. Enjâ' ongghu, la tanya'aghi. Mon gajina presiden rè 1 M, ajârèya wakilla Gibran jâ' sakè'. Aro palèng la 200 juta dâ' iyâ, Gun. Tadâ' bâ' saparon, jâ. Nyaman la wakil. Ghâllu ra, ma' ijab, bro. Kok sengko' ta' tao apa? Teppa' jârèya, teppa'. Enjâ' ongghu teppa', ro. Dina. Jâ' rèng presiden rè ta' harus towa, jâ', ta' harus seppo. Kadhâng wakilla seppo, enga' Ma'ruf Amin ri' bâri'na. Presidenna SBY, ngodâ. Ma'ruf Amin, seppo, Kè Ma'ruf. Iyâ padâ bân sèngko' sè satèya. Iyâ bâjârân pagghun rajâ'ân sè anu, SBY pagghun. Dâ' iyâ, ro, dâ' iyâ ra ma' ijab, ro. Mangkana ko' jâ' bit-abit, jâ'. Adâ' wakil presiden rè kerja abit-abidato. Aro sè abidato jâ' Bapak Presiden. Wakil lè ghun to' malto', ghun bâgiyân anu, ro. Iyâ, pala bânnya'an anu, iyâ, dina. Kobâsana panjhennengngan hadir nè malem mangkèn, ta' ènggi? Antarèna èolatenna bân Kanjeng Nabi. Bhunga Kanjeng Nabi mangkèn nè. Mèsem ngabâsaghi embiya. Ènggi, wa' bâdâ, wa'. Jhân Kanjeng Nabi, aro tèdung malolo. Ya Allah, jhân Kanjeng Nabi, ghâghâ Kanjeng Nabi. Iyâ, dina maghi la tèdung jârèya ta' arapa jâ, jhân Kanjeng Nabi. Nah, ènggi, bâdâ sè ghun nyengngèr malolo, bâ' ngartè, iyâ, jârèya, jhân Kanjeng Nabi. Ngarara, orèng padâ ta' tao kèrè, jâ. Mohon. Dhâddhi malem mangkèn panèka acara haflati maulidihi, peringatan Molod. Tojjhuna èngghi panèka kalabân acara Molod malem mangkèn panèka, tojjhuna panèka kaangghuy sadhâjâ pahala sè bâdâna neng tempat ka'dinto malem mangkèn, mulai dâri pahala napa nyamana, acara Molod, acara napa sadhâjâna, mulai dâri awalan sampè' ka akhèran, anèka èpadâ-padâ ka almarhum sè anyama Haji Abdul Rasyid bin Sirbata panèka. Ngghi, nè, bhunga mangkèn panèka. Ngghi, ollè barokana Kanjeng Nabi jelas ghânèka. Para tan-tarètan sè dhân kaulâ amolja'aghi, sakonè' dhân kaulâ nyampayaghi dhâbuna Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-mautu rahilatul mu'min." Al-mautu rahilatul mu'min. Matè rè, ca'èpon Kanjeng Nabi. Karena matè panèka bukan napa nyaghi hal yang aneh buat dhân kaulâ bân panjhennengngan. Matè panèka hal yang biasa. Ngghi. Karena kaulâ bân panjhennengngan panèka sadhâjâna pagghun ghân matè kakabbhi. Ndak ada makhluk hidup nèka sè bhâkal bertahan, ndak ada. Mon ghi' anyama makhluk hidup, mon ghi' bâdâ makhluk Allah sè anyabâ, anèka masthè tageppok bân matè. Mon makhluk Allah sè ta' anyabâ, ya ta' kèra matè. Bâto. È dimma bâdâ bâto matè? Bessè. È dimma bâdâ bessè matè? Ghâllu ra. Arapa? Karena ta' bernyawa. Mon ghi' anyama bâdâ sè anyabâ, manossa sè anyabâ, pagghun matè. Bilâs karena anyabâ, ma' ètemmo jâ' anyabâ, ajhâlân rowa. Song-osong kadhâng. Nyambi pakan. Kèng rapa' ka sè kecca', sè ngosong neng di atas. Mon bilâs, lebur bilâs iyâ. Leburan bi' kaulâ. Mè' bâdâ sè neng bâbâ takercen-mercen dâ' iyâ ro. Sè pegghel kan neng di atas, sala neng di atas sambi ngakan. Sè bâbâ langal, dhu jâ' sakèng manossa ngajhâr, yâ. Mon è kanto ngosong rapa sèttongnga ngakan neng è attas. Mon ta' èonjhebbhâghi. Kala ka bilâs kaulâ bân panjhennengngan sabbhâr. Wah, bilâs wa tendhâ, wah. Èngghi, kobâsana. Gotong royongnya mapan. Dhâddhi ponapa bisa osè jhât lakar anyabâ? Ca'èpon Kanjeng Nabi, ca'èpon Allah, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," sabâdâna bhârâng sè anyabâ, bâ'-abâ'ân panèka sè andi' nyabâ pokon, anèka masthè nyepcep dâ' ka sè nyamana matè. Kenapa harus mati? Karena dengan mati, kaulâ bân panjhennengngan panèka akan menemukan tempat tojjhuwân sè jhât lakar ètojjhu kaulâ bân panjhennengngan kasennangan yang sebenarnya. Kaulâ bân panjhennengngan odi' è dhunnya panèka bânnè ano, dhâbuna kèyaè ghellâ'. Odi' è dhunnya panèka masalah, odi' è dhunnya panèka sarebbhek. Ada orèng odi' è dhunnya panèka bhâkal nyaman, sobung. Makè ghun sakejjhâ', hanya 60 taon, anèka sarebbhek ta' kapra. Masalah silih berganti, ontor sèttonganna, sèttonganna dâteng, sè dâri dâjâ marè, sè dâri lao' dâteng, dâri lao' marè, dâri bârâ' masthè dâteng. Kaulâ bân panjhennengngan untuk hidup lepas dari masalah, mon ghi' anyama odi' è dhunnya, jangan mengharap kaangghuy lepas dari masalah. Karena masalah yang satu hilang, yang satu mesti datang. Nah, èngghi. Hadapi masalah dengan bijaksana, hadapi masalah dengan kesabaran, kaulâ bân panjhennengngan. Jangan lari dari masalah, karena orèng lari dari masalah, anèka membuat masalah baru. Nèka para tan-tarètan sè dhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan nèka masthè matè kakabbhi, karena kalabân matè, dhâbuna kèyaè ghellâ', buru kaulâ bân panjhennengngan bisa maso' ka sowarghâ. Neng è dhunnya nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ad-dunya sijnul mu'min." Dhunnya panèka penjarana rèng mukmin. Saman-nyamananna kaulâ bân panjhennengngan, saman-nyamanna orèng mukmin odi' neng è dhunnya. Makè pon la soghi, makè la pon bânnya' motorra, makè pon bânnya' pèssèna, mon ghi' odi' è dhunnya mè' sarebbhek pagghun. Ma' polè kaulâ bân panjhennengngan pasoghi'in. Bâdâ orèng è Mekkasân panèka palèng soghi. Anèka ghi' sarebbhek, ko. Sarebbhek bân napa? Bânnè sarebbhek sè madâtengnga pèssè. Anèka sè sarebbhek dâ' remma sè matadâ'â pèssè rèya. Mara. Jhâ' rèng ri'-bâri'na la èpakalowar 45 M. Anèka ghi' dâteng jân bânnya'an polè. Dâ' remma engko' mengnga' dhibi', dâ' remma sè bisa atadâ' rè pèssè rè. Sossa sè matadâ'â pèssè. Mon ghulâ bân panjhennengngan, kan sossa sè makadâlemma pèssè. Dâ' iyâ, ro. Kan pas ta' lem kadâlem, jâ'. La karè nga' ghânèka dhunnya, illam ta'ti atatka. Empèyan mon urusan dhunnya panèka, empèyan abhuruin dhunnya panèka. Buru mon empèyan malèndem, dhunnya dâteng. Wah, illam ta'ti atatka, mon bâ'ân ta' abhuruin ka dhunnya, dhunnya sè dâteng ka empèyan kalabân menghinakan dirinya. Ghulâ marè, pon. Ngobbhâr ka dhunnya jârèya lambâ' jârèya. Ghâjâ apa sè ta' èlakona? Adhâghâng sapè, marè. Mon teng lalem arè Kemmès, ro. Wah, nèng giling. Padâ pèngkès ghun karè salebbâr ghân dinna' rèya. Èpeccot kèya. Mon ta' 50, iyâ. Macaca bân. Ghu ta' marè, ko'. Adhâghâng kalèlèng, marè. Adhâghâng kaèn, lèlèng kalèlèng, ro. Kadhâng bâdâ rèng mellè, kadhâng ghun bâdâ sè nyalsal. Èsal-sal èpamarè, mellè ta' mellè. Sè ghu ta' sakè' ara, mon jhâ' ta' mellè, bân abâlâ jhâ' ta' mellè, ro, nèser ka orèng. Bâ'ân jârèya. Adhâghâng bâto marè. Dhâghâng apa? Atanè apa? Marè kakabbhi. Dhâddhi ghulâ pemburu harta, lambâ' nèka. Pemburu harta. Ollèna bârâmpa? Palèng bânnya' 50.000. 25.000. Malèndem ghulâ marè ghânèka. Neng-neng, Pak. Neng-neng dâ' iyâ. Ngaghâ' bâdâ dhunnya mon èabâsaghi bâk kènè' ro, neng dâ' iyâ ko'. Mon bâk rajâ ro, nyokel kan, ra. Lagi dâteng ka iyâ, jârèya. Ella, ra, mon urusan pèssè sadhâjâ. Enjâ' ukur. Anapa ghulâ ma' pas sampè' nga' ghânèka ma' dhunnya dâteng? Torè kabâlâ bi' ghulâ rahasiana. Ki, kabâlâ, èlakona. Tong ghulâ ghun. Dân kaulâ marè kakabbhi can sè ghellâ'. Ngobu sapè marè. Lalè ma' dân kaulâ ngobu sapè kadhibi'in. È sèttong tempo, anapa ma' dân kaulâ enga' nèka pas dhâddhin mangkèn. Dân kaulâ è bâktona ngobu sapè lalè ma' panèka, dân kaulâ bâk-rembâk bân binè. "Lè', yâ na' lu, Lè', bâdâ napa?" "Arè, Lè', ayo dâ' iyâ bi', Lè'. Arè rèng la para' bulân Molod, Lè'. Arèya sapè sè sèttong rèya mayu ka Molod, Lè'. Arèya ko' mon enga' rèya, Lè'. Arèya bânnè engko' ngobu sapè, Lè'. Arèya engko' èobu sapè, Lè', can. Jhâ' sapè la lèma', bân. Engko' pas ta' èpamolè sakalè ka bengko. Laju neng è tengnga ghunong malolo. Laju neng è tengnga tegghâl, makè maorip bâdâ è tengnga tegghâl, marè Isya' bâdâ è tengnga tegghâl. Ya Allah, arèya ta' nemmo senneng jâ' can kaulâ. Dhâddhi kaulâ bâk-rembâk bân mayu arèya sèttong rè ka Molod mayu. Ya, pas oca'na mon binè kaulâ, ghellâ' ra, "Nyaman, torè saè, saè. Kaulâ jhât lakar cè' terron, kaulâ pangara ngoca' arè ya." Arapa? Ijâ ta' noro' ngarè'. Macaca, bân. Setuju. Sampèyan arembhâk sè ajhuwâlâ sapè. Polana amolod ko' ghulâ terro amolod èjhuwâlâ sapèna kaduwâ'ân nèka molod kakabbhi. Arembhâk ka tatangghâna. Mon ta' setuju, jhâ' ko' engko'. Jhâ' ta' noro' ngarè'. Kèng enten, kèng binè jhât lakar nga' ghânèka ka kaulâ. Kan mangkana kaulâ cè' èmanna ka binè nèka makè pon can orèng la, ya, jârèya ra. Ya, kèng, dinna ra. Ya, paguntang binè makè dâ' remma, ma' ceccaban, jhâ' ta' nèng boropen, jhâ'. Ya, èngghi. Kaulâ ghi' buru mator ka Kèyaè, abdhina capo' dârâ rèndhâ ka'dinto, Kèyaè. Bârâmpa sampèyan? Abdhina 100, Kèyaè. Kan mangkana bângal abdhina ka kombi. Enjâ'. Bâdâ, Kèyaè, mon terro lekkas atèngghi dârâ, ya. Ponapa, Kèyaè? Rèng jhât kaulâ ta' bângal mon ka Kèyaè sè ka'emma bisa, ma' polè Kè Kholil. Kèyaè sè ka'emma bhâi tokang pidato nè. Makè ponten kaulâ noro' kompolanna. Èngghi, ghulâ akompol. Kèng dân kaulâ ta' pernah akomen, makè sakalèna ta' pernah akomen. Grup dhi' ghulâ neng HP nè, possa'. Grup pondhuk kalabâ'ân, ghulâ noro', èpanoro'. Grup sè neng tabâtân, noro'. Grup tokang da'i, tokang dakwah, tokang pidato, sè sa-Madhurâ bân Jhâbâ nè, ghulâ bâdâ è dâlem panèka. Bân nangghâ' dân kaulâ. Kèng dân kaulâ ta' pernah enten akomen makè ghun sakalèyan. Anapa? Karna dân kaulâ ta' onèng akomen. Tako' cangkolang, wah. Dâ' iyâ, ro. Bâ'ân sala apal-pal malolo. Empon, ta' ollè, dân, nèngghi. Apa polè ghulungnga ghuru jhât sè bâdâ. Empon, neng-neng laju ngèdingngaghi. Bâdâ rèng posting bukka', marè ghânèka èntep polè. Ta' cocok, dhuli hapus. Dâ' iyâ, ro. Lè ta' lako acaca malolo. Èngghi, angghâna dân kaulâ mon ka binè nè, èman ongghu terros mangkèn. Èngghi, nè. Orèng nèka bhâkal matè kakabbhi, ta' èngghi? Kèng dhâri mangghâ, moghâ-moghâ panjhennengngan dhâri parèngna lanjhâng omor ghi' bân Allah. Nèka. Anè senneng nga' napa bhâi neng è dhunnya nèka pagghun neng è penjara, ca'èpon Kanjeng Nabi. "Wa jannatul kafir." Mon rèng kafir odi' è dhunnya rèya ka sowarghâ. Orèng kafir, orèng lowar Islam, odi' neng è dhunnya nèka, bi'-abi'aghi pong-pong ghi' ta' matè, pong ghi' ta' matè, bi'-abi'aghi pasenneng odi' neng è dhunnya. Apapun keadaannya odi' neng è dhunnya, mon anyama rèng kafir, makè can tatangghân ghânèka orèng menderita, ghânèka ghi' tamaso' senneng. Arapa? Dhing la marè matè jârèya ètonowa. Maca cabâ. Ghulâ bân panjhennengngan mangkèn ma' polè è dhâlem kabâdâ'ân napa nyamana serebbek. Nyaman. Neng kabâdâ'ân dâ' remma bhâi. Makè pon nyaman nga' napa ghulâ bân panjhennengngan bâdâna neng penjara ghi' mangkèn nè. Matè. Lah, ghânèka dhâbuna kèyaè ghellâ'. Istirahat ghulâ bân panjhennengngan. Lepas dari kesibukan, lepas dari masalah, lepas dari kaserebbegan bân samacemma nèka. Matè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Al mautu rahilatul mu'min," matè panèka mènangka kendaraanna ghulâ bân panjhennengngan, kendaraan ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy madhâpa' ka tojjhuwân aslina. Kamma tojjhuwân aslina? Sowarghâ. Tanpa matè ghulâ bân panjhennengngan ta' bisa. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan pagghun ghân matè. Sabellunna matè ghulâ bân panjhennengngan, ayo gunakan ghulâ bân panjhennengngan masa odi'in ghulâ bân panjhennengngan panèka. Jadilah ghulâ bân panjhennengngan panèka orèng sè pènter ongghu-ongghu. Dâ' remma sè koca' orèng pènter? Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut." Sè koca' orèng pènter èngghi panèka, sè koca' orèng gentleman kowa èngghi panèka orèng al-kayyisu man dana nafsahu, orèng sè bisa makala abâ'na, bisa makala pangaterrona abâ', bisa makala napsona. Jârèya sè koca' rèng pènter, wa amila lima ba'dal maut, bân bisa ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus sè bisa aghuna samarèna matè. Enga' ngajhi malem mangkèn, enga' napa nyamana, napa ghulâ bân panjhennengngan nga' sè molaè ghellâ' sè èdhâbuwâghi kèyaè kassa' nèka kalakowan-kalakowan sè bisa aghuna samarèna matè. Kerjakan kebajikan ghulâ bân panjhennengngan, ngala' samampuna ghulâ bân panjhennengngan. Tèghâl ta' osa nèndhâ-nèndhâ sè dâ' remma, la toro'aghi dhi' ghulâ bân panjhennengngan bâdâna. Ta' kellar alako sunnat, ghun bisana ghân wajib. Ayo bâtek, kèng jhâ' tobângè polè. Engko' rèng la ta' kellar wajib kèna' mon sampè' lèma' engko' ngala' tello' bhâi ko'. Iyâ, iyâ ta' bisa jhâ' mon jârèya. Ayo jhâ' ghi' rang-korangè mon jârèya mon la lèma', lèma' jhâ' ghi' tekorèn polè. Èngghi, antarèn bisa alako bhâghus. Anapa ma' sapanèka? Karna orèng panèka sè èabâs bân tatangghâ bân orèng sè laèn, anèka kabhâghusânna. Mangkana dhâbuna kèyaè ghellâ', bâdâ orèng panèka matè istirahat, bâdâ orèng matè panèka orèng sè èdina'aghi istirahat. Dâri jhubâ'ân sè matè, tatangghâna nèka noro' pèrak. Jhâ' sampè' nga' ghânèka. Mangkana ca'èpon Bimbo. Pènterra Bimbo. Tao ka Bimbo, bân? Yâ, jadi penyanyi sè neggu' gitar. Sè lanjhâng ngobun ghândhina. Yâ, yâ, nyanyina tao mara-mara. Yâ, ada oca'na Bimbo. Gajah mati, tinggalkan gading. Macan mati, tinggalkan belang. Iyâ, neng-neng rè kèna. Iyâ, la model nyanyina Din Bimbo nga' jârèya. Mon sè ghellâ' ro di Kè Holil lo kan. Sè berulang-ulang, ulang, ulang. Jadi kok kenal eneng di TikTok ribarin. Bâdâ rèng anyanyi sè Kè Holil ghi' buru ro. Berulang-ulang, ulang, ulang. Kan sè teppa'. Bâdâ sè enga' rèya tong, na', tengè becce'. Salah jadi. Berulang kali berulang. Ta' bisa salah. Sè teppa' dâ' remma. Berulang-ulang kali telah kukatakan dirimu ini bagai. Iyâ, dinah kok ta' tao, jâ', jârèya, jâ'. Engko' ghun sè apal. Berulang-ulang, ulang, ulang. Mon Din Bimbo nga' rèya, jâ' ghun. Nèngghi, Din Bimbo. Gajah mati tinggalkan gading. Macan mati tinggalkan belang. Kita mati tinggalkan kebajikan. Dhâddhi mon ghâjâ matè, matèn ghâjâ nèka ta' èkaparlo. Sè èkaparlo bân manossa napa? Adâ' laèn, ghâddhingnga. Arè, sèyong arè. Mon embiyan matè, arè ta' èkabhuto jâ'. Sapa sè èkapadhin bâ'ân jârèya? Apa polè jâ' la lobângan ka kabbhi, dân? Sapa sè èkapadhin? Paghi' kot-lokot cekka' jâ', dân. Aduh, budhu. Enjâ' ta' kèra kategghu. Din ghâjâ. Arowa larang. Embiyan ma' onèng. Ghâddhing nèka, jangankan sampè' nga' lengngen. Nga' nè, koncon nèka nè. Ghâi dânanganna kerrès, nè palèng sakonè' 5 juta. Èngghi, anapa ma' ngoca' sanèka? Kaulâ apal mon ka ghâddhing ghânèka. Larang ghâddhing rèya. Arowa ghâjâ rowa matè, adina ghâddhing. Macan mati, tinggalkan belang. Dhâddhi mon bâdâ macan matè, arowa adina sèngkal, ca'èpon rèng Madhurâ. Aghuna ka dhân kaulâ bân panjhennengngan, aghuna ka manossa. Orèng mon negghu' sèngkalla macan, ma' polè ghun anyam nyo'on bherrâs sassok. Makè bân, anè, terop nè, èangka'è pas sanèka. Anèka kowat, ecca'an. Ko' rèng padâ ta' teppok, jâ'. Arè ghun ecca'an kèya, ghun. Èkabâlâ'â. Jâ' ghun ecca'an. Kèng enjâ' can ongghu ra mon negghu' sèngkal jârèya ra. Jât pas ènthèng ka kabbhi ro. Aro mon ghun beddhi sessok, arè jât pas ghun èkala'. Dâ' iyâ ro, can. Dâ' iyâ. Laju dâ' dhemmang padâ bân kapor. Lagi. Kita mati meninggalkan kebajikan. Dhâddhi sè èabâs orèng, sè èabâs tatangghâ, sè èabâs na' poto, sè èabâs sadhâjâna bân orèng-orèng sè odi', kabhâghusânna ghulâ bân panjhennengngan. Ghulâ bân panjhennengngan mon bhâghus ka tatangghâ. Apa rè kèna? Oh, ya. Ya Allah. Ya, dhu, bâdâ remma jâ lebur-leburanna orèng. Ampèyan jhâ' bhântar ka kassa' ka kabbhi marè. Ètemmon jhâ' maso' dhighi Holil, mon tang dhi' rè la ta' maso' la ta' arapa jhâ'. Orèng ta' anu jhâ' ghâllu ra. Ayo jhâ', iyâ mon padâ lakè'en pendhânan sè sossa. Awa'. Bâbinè'an sè pagghun cekka' ghândhinan. Duh, ya Allah. Mao jhâ' napa sè? Iyâ, dina terrossaghi sakalè. Pon, sakadinto bisaos, tako' ta' karojhân. Arè ta' nyaman jâ la. Ka'dinto bisaos sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora, kacangkolangan nyo'on sapora. Umpamana bâdâ bhendherra, antarèn dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Bâ, ma' la jâgâ ka kabbhi kana. Budhu. Ha. Sakadinto bisaos, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu asrarana wa alaniyatina faqbal ma'adirana, wa ta'lamu hawaijana fa'atina su'alana, wa ta'lamu hawaijana fa'atina su'alana, wa ta'lamu hawaijana fa'atina su'alana, wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dzunubana. Allahumma inna nas'aluka imanan yubasysyiru qulubana yaqinan shadiqa hatta na'lama annahu la yusibana illa ma katabtahu alaina, wa raddina bima qasamtahu lana ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wa dawamal 'afiyah wa syukra 'alal 'afiyah wal ghina 'anin nas wa dawamat taqwa wal istiqamata wa husnal khatimah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna min ladunka sultanan nasira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bisirri asraril Fatihah.